Tapi begitu dia keluar dari masjid, meunan geuteubiet dari meuseujid, watée geujak ngon Swallow, watée geuwoe ka ngon Mirado. Itanyong lé gob, "Soe po silop neutrok?" "Op." Ban geu-eu teusilop geukheun op meutuka. Mirado ngon Swallow meutuka. I gob biasa meutuka moto Avanza ngon Avanza, Innova ngon Innova, meunyoe warna itam, itam, meunyoe putéh, putéh. Nyan kheun meutuka. Pajero Sport ngon Pajero nyan meutuka, Fortuner ngon Fortuner nyan meutuka. Tapi meunyoe ta-eu moto Alphard ngon moto meu-u tulak, nyan kon meutuka nyan. Nyan pelecehan seksual. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tiga tipe manusia, saleh, salah, dan saluh, sigoe-goe sapeue. Jadi malam nyoe geutanyoe trok keunoe mudah-mudahan menjadi orang saleh. Ureuëng saleh nyan trok bak teumpat nyang gét hanya ingin mengambil yang baik. Teugeujak bak teumpat malam nyoe, bak teumpat dakwah hanya nyang gét, geupuwoe nyang gét. Nyan bukan mencari-cari kesalahan. Ya, mudah-mudahan tanyoe beulagée nyan malam nyoe. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe beuklam mungkin ka lheueh geuceurita, soe beuklam Teungku Ibnu Sa'dan nyoe. Ka lheueh ceurita lahé Nabi. Malam nyoe lôn keumeung peugah kenapa kita membuat Maulid Nabi. Pakon tapeugét Maulud Nabi? Aci neukalon tanyoe tapeugét Maulud. Hai mi, Nabi tanyoe beurangkat dari kota Mekah menuju ke Madinah. Hijrah Nabi. Watée Nabi trok u Madinah, ternyata di Madinah na Yahudi watée nyan. Na Yahudi. Dan Yahudi nyang na di Madinah watée nyan dalam keadaan berpuasa. Yahudi puasa, Teungku. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Wahai Yahudi, kenapa kalian berpuasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Hari ini hari ke-10 daripada bulan Muharram. Ada apa dengan Muharram? Yauma Asyura, 10 Muharram. Uroe nyoe 10 buleuen Muharram. Ada apa dengan Muharram? Nyang peureulée tateupeue. Yang pertama, Muharram itu hijrah Nabi dari Mekah ke Madinah. Nyang keujeuet beutingat keu Muharram. Le tanyoe uroe nyoe ka tuwoe keu Muharram. Sampai barosa di Aceh bak tuwoe keu Muharram, tuwoe memperingati Muharram, sehingga bak 1 Muharram tasambot dengan konser. Ati le nyang ka tuwoe, hana tuwoe, ka tuwoe nyang buleuen Muharram. Ada apa dengan 10 Muharram, Yauma Asyura, kata Nabi? Rupanya 10 Muharram nyan le peristiwa terjadi, Teungku. Dalam kitab I'anatut Talibin dijelaskan, 10 Muharram itu alladzi taballahu fihi ala Adam. 10 Muharram nyan uroe geutueng taubat Nabi Adam. Meunyoe tacerita panyang. Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Allah menerima taubat Nabi Adam gara-gara pajoh boh khuldi di 10 Muharram. Ada apa lagi dengan Muharram? Wa naja Ibrahim minan nar. Allah keluarkan Nabi Ibrahim dari api. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Ibeudôh Namrud beungéh keu Nabi Ibrahim, icok Nabi Ibrahim Teungku ipasoe lam seumacam keuteupeul. Gando basa tanyoe. Ipasoe lam karet, itarek ramé-ramé. Ipo Nabi Ibrahim Teungku di udara, beulayang-layang di udara. Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, coba lihat Ibrahim sudah dicampakkan, ingin mereka campakkan ke dalam api." Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, ada apa ya Allah? Ambil kursi dalam syurga." Geucok kursi, hu, geuba plueng lé malaikat. Geupeuduek Nabi Allah Ibrahim ateueh kursi, bluk teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Hi, bapot lé angén. Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Itanyoe sibuk meurupah-meurupah kursi. Takot bak tarupah kursi nyang nyan, meurupok kursi panyang ka meuramah teuh. 10 Muharram. Peue lam peristiwa 10 Muharram? Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. Allah angkat Nabi Idris pada langit yang keempat di 10 Muharram. Panyang cerita, meunyoe tapeugah cerita Nabi Idris. Lalu apa lagi yang terjadi di 10 Muharram? Akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkot 10 Muharram. Nabi Yunus iuet lé eungkot lam pruet eungkot hana pre-pre, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 10 Muharram teusuet Nabi Yunus lam pruet eungkot. Ada apa lagi dengan 10 Muharram? Akhraja Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram nyan? Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geudari ateueh gunong, ié-ié peunoh, beurangkatnya kapal Nabi Nuh di 10 Muharram. Peue lom peristiwa 10 Muharram nyan? Meunyoe tapeugah le that-that. Termasuk awwalu yauman nazala fihil matar minas sama. Pertama turunnya hujan dari langit 10 Muharram. Awwalu yauma khalaqallahu fihid dunya. Pertama sekali Allah ciptakan dunia di 10 Muharram. Dan yang luar biasa pula, falaqallahul bahra li Bani Israil. Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Rupanya Nabi Musa geuplah laôt itu han gara-gara ilét lé Fir'aun di 10 Muharram. Na tom na deungoe cerita Nabi Musa, ya? Galom. Hana deungoe, ya? Payong pulang keudeh hana lé ujeuen. Igop ilikot kam jangak-jangak ateueh payong droen. Teuh ujeuen teubuka lom. Ha, tinggai rintik-rintik hana peue, nyoe pitu um bacut. Ka, igop na aneuk-aneuk ipa BO hana buka-buka payong. Itu nyoe ka biasa tameuka yue payong, keu jih siat ingat keu payong. Sideungoe lom. Rupanya masa Fir'aun, Fir'aun bak saboh malam, Fir'aun bermimpi. Meulumpoe Fir'aun. Rupanya watée meulumpoe Fir'aun nyan susah that Fir'aun. Meulumpoe nyan yo that Fir'aun. Sehingga watée beungoh ipeusapat ubena dukon mandum. Itanyong bak dukon-dukon mandum nyang na lam istana jih, "Wahai ahli nujum, coba ramalkan, ci pike sigoe puta lumpoe lôn meunoe, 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 lumpoe lôn beuklam. Apa itu makna daripada mimpi saya?" Rupanya watée ikalon lé dukon nyan mandum, ternyata jawaban dukon nyan saban. Puta ikheun lé dukon, "Waya daulat tuanku, wahai Raja Fir'aun, mimpi anda meulumpoe droeneuh nyoe bahwa lam nanggroe droeneuh nyoe, di negeri anda ini, akan lahir seorang laki-laki, aneuk agam, nyang aneuk agam nyan akan peutreun droeneuh dari kursi jabatan droeneuh." Nan deungoe mi? Ipeugah lé dukon. Akan lahé ureuëng saboh lam nanggroe droeneuh nyoe aneuk agam, aneuk agam nyan meunyoe rayeuk jih singoh, jih tukang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Hana teungeut malam Fir'aun. Ideungoe nyan Fir'aun meudhup-dhup jantong jih. Pakon? Cukôp yo na ureuëng peutreun jih dari kursi. Bék rhot-rhot jih dari peumeurintah. Nyan ban Fir'aun. Rupanya jih meunyoe rhot jih dari jabatan kok yo Fir'aun. Nyang keujeuet keu na ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan tipeuet bu bék rhot gobnyan. Kutak yo geuh. Nyan ka meu Fir'aun ti angén akai. Bék trok keunan akai. Itanyong lé Fir'aun bak dukon-dukon, "Ka na ka lahé aneuk nyan?" Ijaweueb lé dukon, "Galom." Ternyata teuingat Fir'aun, meunyoe galom lahé, mudah sekali cara mengantisipasinya. Cara taantisipasi, ubena ureuëng tapeugah peraturan hanjeuet meukawen. Ubék meukawen. Keupeue? Meunyoe meukawen lahé aneuk miet, bék meukawen. Sebab watée nyan galom na KB. Adak meusangkira na KB mak watée nyan. Mandum tanyoe agam isuntik KB lé Fir'aun. Bék lahé, bék lahé aneuk. Rupanya hanjeuet meukawen peraturan Fir'aun. Dan setiap malam nyang ka meukawen, ibeudôh teuntra-teuntra Fir'aun jak peuriksa rata rumoh soe nyang na mumé. Jak peuriksa ureuëng mumé. Jadi tugaih teuntra ka meubalek. Kon lé jak muprang, i teuntra ka tugaih jak mita ureuëng mumè. Nyoe bèk salah muphom, nyoe teungoh tapeugah ceurita keu Fir'aun, bèk na hu-hu laén teuh. Nyang keunan gabuek. Jak peuriksa rata rumoh, tamong rumoh nyoe tanyong, "Bu, ada apa?" "Ibu ada mumu?" Mumè. Hamil lah. Ah, hamil. Na bahasa Indonesia, bahasa Aceh, meunyoe takheun bahasa Indonesia, hanjeuet jih. Meusi mumè, hamil. Madeung? Ha, ni madang tu. Hana tuan buah, kan? Ha, kan keu thang-thang watèe lôn peugah-peugah bahasa meunan, kan bangai that lôn. Padahai teuh tatanyong bak ureuëng lagèe nyan cit jawaban kan meusigoe bangai teuh. Ka. Bukan meusi meunoe, watèe takoh padé kana syapun padé nyang ipo kan. Watèe talheueh padé ipo meusapat nyan. Nyan puta geubunan jumpung bahasa Aceh kan. Bahasa Indonesia jerami. Bak padé nyang tinggai, bahasa Aceh jeundrang, bahasa Indonesia. Ah, teumikir juga dah. Na bahasa meunyoe ngon bahasa Indonesia han meuteumeung, tapi baru meuteumeung beubahasa Aceh. Na, sini kalian beuh meunyoe tadong droe bahasa Indonesia. Naik ke mana bahasa Indonesia? Kalau naik ke mana? Ke atas, turun ke bawah, masuk, keluar. Ini keluar, keluar gitu. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Pane na teubiet droeneuh, nyan bahasa Aceh. Bahasa Indonesia maté mama teuh han teumeung. Tapi ngon bahasa Aceh meuteumeung. Sini bahasa Aceh, meunyoe ék, watèe, treun, u miyueb, tamong, teubiet, selesai masalah. Peue cit nyang mumang di that? Ka, meunyoe meunan mi eu jak peuriksa, itanyong, "Bu, ibu ada hamil?" Ipeuriksa ié pruet lé teuntra. Ubena rumoh mandum itamong jak peuriksa, nyang hantom peureunah itamong rumoh mak Nabi Musa. Meusigoe hana rôh itamong. Asai ka trôk bak pintoe pageue, meunyoe pasai tanyoe ineuk tamong teuntra sidroe, ikheun teuntra laén, "Ho keuneuk jak?" "Keuneuk jak rumoh nyan." Ikheun lé teuntra nyan, "Hana payah jak, ka lheueh kujak lôn meunan." Padahai jih pih tan ijak. Rumah Nabi Musa aman daripada razia. Hantom itamong. Akhirnya mak Nabi Musa mumè, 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 mumè. Pada satu malam lahirlah, lahé Nabi Musa. Jadi peraturan ka ipeugét, hanjeuet na lahé aneuk agam. Meunyoe na aneuk lahé aneuk agam, lapor bak kamoe. Ineuk poh maté. Imak Nabi Musa ban geukalon ka Nabi Musa lahé, ka paloe. Nyoe meunyoe teumeung Fir'aun, kan meujih ipoh lôn-lôn ipoh. Paki teuma, meuyo geuteuk mak Nabi Musa. Ingat nyoe basa teuh, "Peue kucukak keudroe, kukeudeh bah maté daripada ipoh lé Fir'aun." Entah geu Nabi Musa ku lagak. Hana rôh geucukak. Nyan mak Nabi Musa. Rupanya teuingat geukiban cara, nyoe pasti tiep uroe na razia jak tamong jak peuriksa. Meunyoe seumpat iklik aneuk nyoe, ipeuriksa iteumong rumoh-rumoh itot, paki teuma. Geupeugah teuh bak ayah geuh, bak ayah Nabi Musa, "Neutulông peugöt tông keudeh saboh. Keupeue? Tacok aneuk nyoe tapasoe lam tông. Cok aneuk nyoe pasoe lam tông, tapeuhanyöt lam ié keudeh, bah meuninggai keudroe lam krueng asai bèk tanyoe poh." Peugöt lah tông, cok Nabi Musa pasoe lam tông. Lalu cok Nabi Musa peutreun lam krueng, sehingga hanyöt, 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 iba lé ié deungku tông nyan. Rupanya meuwét-wét, meuwét-wét krueng, bak ujông krueng keudeh ukeue istana Fir'aun rupanya krueng nyan. Hei keudeh hanyöt. Watèe hanyöt keudeh ikalon lé teuntra-teuntra, "Hei, hei, ada tong, ada tong. Ci ka eu lé puta lam tông nyan. Ci jak cok tông nyan, jak cok tông nyan." Rupanya teuingat cok tông nyan, hu lé jak keunoe. Rupanya iplueng blah ranoe krueng, hu tông ijak blah radeh. Sehingga dudoe na lah peurumoh Fir'aun, itulah Siti Asiah. Geubeudôh Asiah geujak duek gobnyan geujak dong bak binéh krueng. Rupanya tông nyan ijak aju keunoe bak Asiah. Geumat lé Asiah geupakat tarék ramé-ramé peuék. Nyang keujeuet neukalon, ureuëng gét geukirém bak ureuëng gét lé Allah. Meunyoe tanyoe gét geukirém bak ureuëng, pakon tông nyan icok teuntra han meurumpok, Asiah cok, kareuna Asiah ureuëng gét. Nyan neukalon. Ka meunan geupeugah Tuhan. Jadi droeneuh ureuëng inong, ho ureuëng inong, aneuk dara, keunoe ka eu lah siat, dang-dang kajak woe. Lôn tanyong bak droe, keuhikah na Hawa keu lakoe geubeusaleh? Na. Hawa. Meunyoe hawa lakoe beusaleh, mudah that cara. Kiban cara, Teungku? Tanyoe beusalihah. Meunyoe kah salihah, pasti geukirém lakoe salihin lé Allah. Maka meunyoe taneuk eu lakoe, eu ateueh droe teuh. Meunyoe ta-eu sidroe ureueng inong, nyan ban ta-eu ureueng inong nyan hana gét, nyang beuteupeue lakoe hana gét. Maka na ureueng inong mupèk-pèk bak TikTok kheun keu gob dajieue-dajieue, nyan lakoe model nyan cit geukirém lé Allah. Umumnya meunan. Tanyoe meureumpok lakoe peureuseh lagèe ureueng keumawe, kan seuréng lôn peugah jameun. Sidroe ureueng geukeumawe bak binéh lueng, bak binéh paya. Geuneuk keumawe ata lam paya eungkot, eungkot krup. Eungkot krup na tom eu ubé silop Jepang. Na tom eu ubé silop Mirado. Hana eungkot krup nyan dua aneuk, aneuk jaroe. Meunyoe meunan eungkot ubeuet. Meunyoe eungkot ubeuet nyan tapeureulèe teuntèe modal tanyoe ubeuet. Geukawe ubeuet, haloh han geukawe. Neuboh beuneung ubeuet, mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, pasti eumpeuen seurabèe, pasti eumpeuen glang, pasti eumpeuen darut, ubeuet eumpeuen. Pakon ubeuet eumpeuen? Karena ubeuet nyang tapeureulèe. Meunyoe ubeuet pangkai, teuntèe ubeuet laba. Neumeukat keurupuek, neutot pisang goreng, neuharab laba uroe nyoe trok 2 juta teungoh, nyan maté droe-droe neuhan meureumpok. Beucocok ngon useuha. Sidroe ureueng geumeukat Honda geuharab laba trok 3 juta, cocok. Sidroe ureueng geumeukat moto geuharab laba trok 20 juta, cocok. Nyang han cocok meukat tahu goreng, lakèe laba 1 juta teungoh. Nyang payah neupeubloe keudè-keudè beumeusigoe. Maka ci neukalon ureueng kawe eungkot. Sidroe ureueng peureulèe eungkot beurayeuk, meunyoe meunan modal beurayeuk. Peureulèe eungkot, eungkot bacé, eungkot bacé nan na nyang ubé-bé kaca aqua nyoe bacé. Meunyoe meunan teuka rayeuk peureulèe, beurayeuk modal. Beurayeuk mata kawe. Teuka rayeuk mata kawe, beurayeuk eumpeuen. Puta taboh keu eumpeuen, cangguk. Meunyoe bacé rayeuk, beurayeuk cangguk. Meunyoe bacé ubeuet, ka keuh cangguk ubeuet. Peureulèe beuraya ikab bacé, cangguk pop tagantung. Tapeugrôp-peugrôp, tapeugrôp-peugrôp, cangguk bom ikab bacé. Sidroe ureueng geujak u laôt, geuneuk kawe ié, teuntèe peuraya lom beuneung, beurayeuk lom mata, beurayeuk lom, puta taboh keu eumpeuen eungkot ié, surèe keu eumpeuen. Bèk neugantung cangguk, nyan meusigoe maté neuban saboh bot han ikab ié nunggu. Meunyoe meunan-meunan geupeugah Tuhan, tanyoe na peureulèe ci neukalon rumoh tanyoe geukirém dara barô, geukirém linto Tuhan. Meunurot dara barô, meunurot linto geukirém lé Allah, atau linto meunurot dara barô na keureuja bak kantô camat. Nyan geukirém peugawée Tuhan u rumoh. Sabe-sabe peugawée. Dara barô keureuja bak bank, linto keureuja bak kantô, sabe-sabe kantô. Dara barô teuta-eu peugawée neugeri, nyan peugawée geukirém Tuhan. I dara barô nyang na cit taloe rawée rumoh, nyan pawang geukirém Tuhan. Barô nyang na cit grek ngon tulak-tulak tapéh, nyang na moto meu tulak geukirém Tuhan. Nyang keu meunyoe peureulèe geutanyoe beu aneuk teuh beumeureumpok linto nyang saleh, nyan cok aneuk teuh siap, cok aneuk nyang inong. Ya, eu nyang lagak, nyang tari adak taboh keu eumpeuen kot meunoe basa, beulagak eumpeuen. Nyan, ta-eu aneuk teuh nyang gleh-gleh siangén. Nyang na jeulaih pikeran beu. Tacok siap, taboh bak kawe, tahapit, tahapit. Beupanyang beuneung teungku bak lhok tatik. Meunyoe ureueng geutiek kawe lam kawan le eungkot, adak hana ikab teungku, bak rueng meucawiek. Tiga-ga tatabalah, rupanya kon ngon babah ikab. Bak iku meukeumat ngon mata kawe, pakon lam kawan eungkot ramé tatik. Tanyoe aneuk tanyoe lagèe nyan cit, peureulèe beumeureumpok teungku, lam kawan teungku tatik. Pat teungku nyan, lam dayah. Ih, Samalanga ideh teungku mandum-mandum. Bak Budi Mesra, i Blang Blahdeh ideh teungku. Cok dara barô nyan lam inong saboh, hi, hapit keudeh Samalanga. Lam kawan nyan hom hadah na ikab enteuk babah aki ka meucawiek saboh. Na 5 thon kai Samalanga takareue tiga, syeh takareue. Lagèe tanyoe keumawe, takatrép hana ideuet meusigoe pih. Takareue kadang ka abéh eumpeuen. Tatanyong bak aneuk kiban nyan, "Alhamdulillah, Ayah." Kiban alhamdulillah. "Ka ék mali, Ayah." Kon nyan kutanyong. Man peucit, Ayah, na ureueng lakèe-lakèe kah ka, hana teungku-teungku bangai teuboh lam kawan nyan. Alah, ayah nyan malèe gob-gob. Boh jak lom, jak lom aneuk. Ternyata ka 10 thon di Samalanga. Ka glah 10, ka abéh glah, ka jeuet keu guru inan. Ibeudôh aneuk siab, iwoe keunoe, "Ayah." "Utai, ya?" "Teungku jih." "Teungku toh?" "Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh." "Peue teuma?" "Jak tanyong nyoe in huruf syarat ngon peue tajaweueb." "Lôn peugah lé lôn, tajaweueb ngon pha." "Beutôi Teungku nyan, meunyoe kajaweueb ngon pha kah, berarti tapeusapat ngon pha lôn." Ai nyan bahasa ureueng beuet. Nyoe lôn reuncana neuk jak bak rumoh kah, Dek, neuk. Nyan, lôn jak silaturahmi ayah. Teungku lôn keuneuk jak bak tanyoe ayah, geupakat mak-mak geuh nyan, ayah-ayah geuh nyan. "Eh, ka ikab, ka ikab, ka ikab. Oh, ka rieu ju, ka rieu ju. Woe, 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 aneuk dua, woe. Ka ikab." Man geutanyoe lé ureueng pakon 10 thon barô ikab. Eungkôt meunyoe mangat, meuhai, payah ikab. Beuneupatéh lôn. Eungkôt ikan teunga han ikab barangkaho, di laôt eungkôt koli han ikab barangkaho, ba wai takawé maté mama han ikab, payah tapukat. Dan hana sabe sithon sigoe kadang barô na ba wai. Eungkôt mangat payah meurumpok. Geutôi lé ureueng pané nyoe Teungku nyang pat ipusong tadong bak binéh ie takawé meukrub ikab, beutôi, sui. Sui nyan hana meucéh that jih, hana meucéh eumpeuen jih, meutatoh ék pih meutamong jih. Meutakhob meurumpok. Rupanya nyang mangat eungkôt nyan payah ikab Teungku. Ah, nyang saleh nyan payah tateumé. Tapeugah ateueh aneuk lôn ka na ureueng lakée, alhamdulillah. Teungku pané ureueng sampéng rumoh. Sui nyan, nyan cit ka jameun ka iwék-wék nan. Nyang ka beungéh lom teuk na ureueng beungéh lom, ya. Ah, dah peutimang nyan. Meunan jih. Nyang keujeuet Allah geukirém meunurot geutanyoe, meunurot geutanyoe Allah kirém ureueng keu geutanyoe lagée meunurot tanyoe. Meunyoe tanyoe gét, insya Allah kirém ureueng gét, itu ha. Maka teuta eu teuk bak pesantren, teungku-teungku pesantren, entah geuwoe keunan pih teungku cit pimpinan dayah. Nyang ureueng kaya, entah woe bak rumoh ureueng kaya nyan, ureueng kaya cit geukirém lé Allah. Le meunan neugala. Ya, meunyoe ureueng inong nyan lagak, kadang, kebanyakan, hai walaupun kon mandum, enteuk geukirém linto lagak, ai Tuhan, ganteng, teuta eu linto, ta eu barô cocok. Nyang malak, nyang aneh meunoe, tanyoe rumoh tukang mita seudeukah, geukirém ureueng mita seudeukah lom rumoh tanyoe, Tuhan. Hai, sabe-sabe mita seudeukah, teuta gabong inan. Hai, kon tahina, artinya le meunan geukirém. Ka? Oh, ka trok cerita. Oh, na tuho. Nyoe ka hana meuho lé cerita. Soe nyang na tuho, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ku ikhwan cit ka geuteumeung aja. Geujak geupike meurumpok 1 juta, hana teumeung nyan. Lheueh keudroe ku. Ka. Meunyoe meunan, cerita teuntang Fir'aun bunoe, na Asiah, geupreh lé Asiah. Nabi Musa geukirém bak Fir'aun, geucok lé Asiah. Jak lapor lé teuntra Fir'aun, "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Na tông ipat hanyot lam krueng kok lagak tông." Ibeudôh Fir'aun iplueng laju-laju, iplueng bagah-bagah keunan, toh keunan jieu tông. Ikheun lé Fir'aun, "Mudah-mudahan tông soh. Adak talawan, lawan tông soh kali nyoe." Fir'aun masalah jih. Sebab jih yo inan lawan jih ka meunoe cerita bunoe. Bèk, bèk laén, bèk laén. Hai, kuat tanggung jaweueb lôn nyan. Di Fir'aun ipike beutông soh lawan. Rupanya, rupanya, ci buka lé. Peutông soh, peutông na ureueng. Blak ibuka, na ureueng. Leubeh ya lom Fir'aun ka geupap ku geuh. Ban ibuka aneuk agam di dalam. Ban ieu aneuk agam ikheun bak algojo, algojo bèk seumpat iteubiet lam tông nyoe. Tapeuabéh ju keudeh. Cok peudeueng koh takue. Rupanya algojo siap deungon pedangnya. Watèe ijak aju keunan bak binéh tông ineuk koh takue geugrôp-grôp Asiah. Geupeugah lé Asiah bak Fir'aun, "Fir'aun, bèk neusie, bèk neukoh takue aneuk nyoe. Pakon? Neu-eu aneuk nyoe cukôp ganteng, cukôp lagak." Geuseuôt lé Fir'aun, "Nyoe keuh aneuk nyoe nyang akan peuhanco keurajeuen lôn." Geuseuôt lé Asiah, "Hai, meunyoe gob peulara, meunyoe gob peulara ilawan tanyoe, meunyoe tapeulara keudroe teuma ni mungken ilawan tanyoe. Tapeulara lé tanyoe mantong, tanyoe kon hana aneuk." Rupanya Fir'aun treb that ka meukawen ngon Asiah, hana aneuk. Pakon hana aneuk? Rupanya Fir'aun walau meukawen ngon Asiah, hantom meusimalam pih peureunah éh deungon Asiah. Watée malam geucok Asiah nyang asli lé Allah, karena Asiah itu orang taat, geupinah lé Allah Asiah nyan. Geupeugét Iblih teungku cukup saban ngon Asiah, geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep malam Bang Un nyan ngon Dek Iblih. Tiep malam ngon Dek Iblih. Asiah rakitan, itimbak na beureutoh tan. Itu satu sejarah. Tapi ada sejarah yang lain mengatakan, watée malam meusipoh limong seupôt basa tanyoe, Fir'aun ka ipeugah bak Asiah. Nyoe basa tanyoe, "Asiah," geuseuôt lé Asiah, "Ada apa, Bang Un?" Hai teulakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Nyan bék trang that tapeugah, iteupeue lé aneuk miet. Oh, mana aneuk miet nyang khém lam kawan tuha jih ngon tanyoe. Asiah, tanyoe malam nyoe, beuh. Nyoe na sensor jih bacut. Ilôn ka lagée awak meukat ubat kuat bak TikTok, nyan na sensor. Tanyoe malam nyoe, beuh, geuseuôt lé Asiah, juga. Rupanya asai ka malam, ban ibeudôh Fir'aun itamong lam kama Asiah, buka pintoe. Ban ibuka pintoe, satu sejarah ada yang mengatakan demikian. Ibeudôh bée wangi tuboh Asiah, mangat that bée. Wangi nyang hantom pernah icom lé Fir'aun seumeu udeb. Mangat that bée. Teudong ju Fir'aun bak babah pintoe teungku. Itarek ju bée nyan jihirup. Bak jihirup bée nyan, iék bée wangi nyan lam utak jih, sehingga layoh meunyoe basa tanyoe puam reubah Fir'aun. Teungeut meugroe-groe bak babah pintoe. Poh-poh dua uroe singoh jaga. Sabe-sabe tiep malam asai reuncana nyan sabe teungeut. Watée ibeudôh poh 2 uroe ipeugah, "Asiah, beuklam teungeut that, malam singoh lom beuh." Ka keuh di Fir'aun nyan sabe-sabe gantung klot. Bukai lé, peubuet ka keunan. Nyang keujeuet Fir'aun hana aneuk ngon Asiah. Ya, neukalon, maka kheun Asiah, leubeh gét aneuk nyoe tapeulara lé tanyoe, pasti aneuk nyoe han mungken lawan tanyoe. Ipatéh lé Fir'aun. Ipatéh lé Fir'aun, akhirnya hana jadi ipoh, icok Nabi Musa, dibawalah ke istana. Rupanya Nabi Musa geuklik sabe-sabe, geumo sabe-sabe, geulakée susu. Ibeudôh Fir'aun ipeugét pengumuman bak ureueng inong lam istana, "Siapa yang sanggup memberikan susu anakku ini, akan kuberikan hadiah." Ternyata ubena ureueng lam nanggroe jih mandum geujak bi susu, Nabi Musa han geutem piep teungku. Han geutem piep. Terdengarlah oleh ibu Nabi Musa bahwa ada undian yang diberikan kepada orang yang memberikan susu. Mak Nabi Musa baleueh melahirkan, bah kujak lôn, ban geujak keunan u istana Fir'aun, bak kalon cit ka aneuk droe geuh. Geukheun bak Fir'aun, "Fir'aun, biar saya yang memberikan. Silakan." Ban geupeupiep lé mak Nabi Musa, langsung geupiep Nabi Musa. Nabi Musa geuturi susu droe geuh, ata mak droe geuh. Itanyoe susu peurumoh gob hana turi. Maksud jih susu nyang imeukat nyan, ho kai plueng cerita. Hana kutu'oh peugah pih haba inoe sabe salah. Maksud jih teutanyoe peususu aneuk tanyoe ureueng bujuk bak ma gob, na muphom lôn peugah. Rupanya hadirin yang berbahagia, sehingga sampai rayeuk Nabi Musa inan. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hana sakét. Hantom sakét, meubeureusen hantom. Hantom beureusen. Karena jih hantom sakét, maka Fir'aun mengaku diri sebagai Tuhan. Nyan gara-gara hana sakét. Maka inilah hikmahnya Allah geupeugét sakét keu geutanyoe. Ci neueu tanyoe macam geupeugét sakét. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Siapa saja yang Kami panjangkan akan umurnya, kata Allah, Kami kurangi bentuk kejadiannya. Nya hikmah tanyoe. Ka panyang umu geupeukureueng ju Tuhan. Sidroe ureueng umu panyang. Padahai meunyoe ta-eu umu ghalib lagée umu Nabi Muhammad 63 thon. Na nyang peugah umu Nabi 63 leubeh 4 uroe Nabi meninggalkan dunia ini. 63 tahun. Meunyoe taseutôt Nabi Muhammad ku, lakée meu'ah, ho ureueng chik lôn nyang duek-duek di miyueb tenda. Na nyang 63 malam nyoe? Na nyang ka trok 63? Nah, penutup neudeungoe dakwah malam. Meunyoe seutôt Nabi bék salah. Ah, meunyoe na leubeh, meupeuet uroe teuk sagai. Meunyoe 63. Bonus peuet uroe teuk. Teungoh minggu, Senin, Selasa, Rabu. Goodbye. Nyang nuwon teuk ni ajek espresso ju bék na teun-teun lé. Sanger-sanger neujép ju peue uroe teuk pun dak kira that ya. Meusit, yo seutôt rak Nabi. Tapi coba lihat, na ureuëng umu 70, 80, ternyata Allah geupeugah dalam surat Yasin, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Siapapun yang Kami panjangkan akan umurnya, Kami kurangi bentuk kejadiannya. Tuboh tanyoe ka beda, Teungku. Asai ka panyang umu ka beda. Barokon boh mi teucukôp teueng keudeh. Tapi ban umu 70, Teungku, ka lagée brege Honda, muper bak mi. Barokon teuh taboh ceulak, meukilat, tarek keudeh kulét-kulét mata, lagak teuh taseunyum. Nyoe teuh taboh ceulak, enteuk ka itreun bulée keuneng keunoe. Ya Allah, lagée taloe saôh hana teueng itiek keunan. Meunan geupeugah lé Allah. Barokon kulét teuh meukilat-kilat, kulét skincare barang. Uroe nyoe teuh taeu krot mandum lagée keunong renda lé. Allah kurangi bentuk kejadian. Tuboh teuh sehat, teuh takalon mata ka kureueng paih. Sehingga ka keunong kacamata, na nyang ka teubai kacamata, ka trok bak ayat min kacamata. Ma meunyoe bak min kacamata ka min hana panyang lé, Teungku, min nun WH wasalamu abéh. Nyoe lakée meu'ah keu ureuëng sôk kacamata, bék neuk asut neuk asom laju. Adak lôn singoh saboh watée ka tuha gét droeneuh cit. Pede aja, Bu. Tak tahu, ah. Paih mata hana paih punyueng. Mata trang peungeuh keudeh. Na nyang cukôp brat peungeuh. Maken tuha, maken peungeuh mata. Sampai salah gob blah radeh geuteupeue nyan. Begitu terang matanya, kesalahan orang nampak pada dia, dia tidak nampak kesalahannya. Nyang gura mata peungeuh punyueng klo. Hék gob peugah haba. Tiada peugah haba ngon gobnyan, kon gobnyan klo, tanyoe nyang peugah klo. Tatanyong bak gobnyan pajan neujak u Banda, geuseuôt, "Hana kujak u Langsa." U Banda pajan neujak, u Jakarta, pane peubuet teukeudeh. Kon u Banda pajan neujak, nyang keu uroe nyan reuncana kuneujak u Jawa. U Banda pajan neujak, halah, han ék kupajoh badai lôn. Hana teutu'oh meupeugah, pi mangat kuam tatampa. Ternyata punyueng hana paih. Na ureuëng paih mata, paih punyueng, dada sakét sabe. Na ureuëng hana sakét dada, sakét teuôt. Hana keunong kolesterol, keunong asam urat. Hana keunong asam urat, keunong gula darah, darah mameh, igob, ipai sigli, lampôh saka tinggai, hana keunong gula. Itanyoe luwa keunong. Hai nyoe mandum deuh kan peugah keu sidroe-droe, adak ureuëng teupeugah nyoe pih lagée nyan cit. Mandum geupeugah lé Allah lagée nyan, geupeukeunong peunyakét. Nyang habéh gura mandum paih, mata gét, punyueng gét, seuhat tuboh, rupanya akai hana béreh ka jawai. Teutabet, teutabet, teugeutôh ék, taneuk pinah ék geupeugah, "Bék ka pinah, bék ka pinah, adé ka nah, adé ka nah." Ubit adé ka nah ék geutôh. Geukheun lom, "Ka boh kuah, ka boh kuah." Lam ék geuyue boh kuah. Astagfirullahaladzim, udeb cukup susah. Ternyata siapa saja yang Allah panjangkan umurnya, Allah kurangi bentuk kejadiannya. Han saban lé lagée awai meu ka. Ho ka cerita, Fir'aun tidak pernah sakit sekalipun. Rupanya akhirnya cok Nabi Musa, Teungku, setiap Fir'aun ingin berangkat, watée neuk jak Fir'aun pasti jak kalon Musa lé siat. Jak kalon Musa, meunyoe basa tanyoe lam ayôn, jak pandang ateueh Musa meu-10 menit, baru berangkat Fir'aun. Nyan ban galak jih keu Nabi Musa. Fir'aun itu punya jenggot yang panjang, panyang janggot Fir'aun lagak keudeh, Teungku, lagée amuh janggot, i kuneng lagak keudeh, lagée sutra janggot. Bak saboh uroe Nabi Musa geukheun keu Fir'aun, "Ayah," geukheun ayah, tiga teuh manyak-manyak. Rupanya pada satu hari yang lain, ibuda Fir'aun jak kalon Nabi Musa. Teukalon meunoe janggot, meuhayôn-hayôn, meuhayôn-hayôn. Nabi Musa lam ayôn, krum geuteugom bak janggot, geurusum geurintak. Watée geurintak bak janggot Fir'aun sakét luar biasa, karena Fir'aun tidak pernah merasakan sakit. Nyan keuh sakét nyang luar biasa, lam utak sakét, sang-sang keuneuk teubuet, keuneuk teusuet nyawöng. Sakét that-that. Igrob-grob Fir'aun. Jikrieb ubé raya Fir'aun, teukeujot ureuëng ubé na. Sehingga ikheun lé Al-Ghujur, "Ada apa daulat tuanku?" "Peue ada, ada apa? Peudeueng kacok kakoh takue namanya nyoe." Geubeudôh geuplueng Asiah, "Ada apa, ada apa, ada apa? Peue ada apa nyan banyak nyan? Pakon?" "Apoh maté keudeh." "Keupeue nyan apoh maté aneuk miet?" geukheun lé Asiah. Irin that janggot lôn sakét that. Hantom kurasa sakét, sakét that-that. Geuseuôt lé Asia, "Hi droeneuh ngon aneuk miet jadeh?" Seuôt lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, bot i meuyah aneuk miet." Geuseuôt lé Asia, "Hai aneuk miet pane turi nyan?" "Han turi aneuk miet, apui ngon méuh. Meunyoe meunan ci neucok apui, ci neucok méuh, peuduek ci neueu, nyoe aneuk miet hana turi apui. Beudôh jak cok méuh saboh talam, peuduek saboh talam, cok apui, ngeue apui saboh talam, peuduek." Peuleueh Nabi Musa. Rupanya geu-eu ju Nabi Musa keunan. Watée trok ukeue méuh, Nabi Musa geuneuk beuet jaroe, geuneuk culok jaroe lam talam méuh. Treun malaikat, siap geucukéh bak jaroe Nabi Musa, pluek keudeh lam apui teungku, lam ngeue apui. Ka keuh meu'en-meu'en lam apui keudroe geuh. Cawoe-cawoe apui, geucok apui, meu'en-meu'en, geuthat treb ubena ureuëng ka nonton mandum ngon apui hana tutong. Geucok apui geupeulop lam babah lé Nabi Musa, teunyata tutong lidah, puh, geurudah u luwa. Kenapa tangannya tidak terbakar, kenapa lidah yang terbakar? Rupanya tutong lidah karena kheun ayah keusigoe keu Fir'aun, nyan kheun ayah. Nyan inan salah bacut. Pakon jaroe han tutong? Karena jaroe tukang rintak janggot, rupanya rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Nyang keujeuet teutrok ureuëng lam gampông tanyoe janggot óh dada, seumbahyang Jumat hana ulang, teurawéh gobnyan hana jeuet, nyan bid'ah, tanoh macam mandum ka bid'ah, Maulud Nabi itu sesat, nyan dak beujanggot panyang teuga meuju tiga geurudum rintak ibadat. Rupanya hadirin yang berbahagia, Musa nyan rayeuk, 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 rayeuk Nabi Musa dalam istana Fir'aun. Watée ka rayeuk Nabi Musa neupakat ureuëng-ureuëng meuiman sehingga ada sebahagian manusia yang sudah beriman. Han geubi patéh keu Fir'aun. Lalu Nabi Musa berdakwah. Ho dakwah per Nabi Musa kepada Fir'aun. Geugisa keu meunyoe basa tanyoe u istana bak tinggai-tinggai gobnyan keunan geudakwah. Geupeugah bak Fir'aun, Fir'aun sigoe mantong geukheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Iseuôt lé Fir'aun, "Musa, kah bak kée kapajoh bu macam-macam." Nyang keujeuet nyoe ka ibi bu tanyoe, nyan beurangkapeue tapeugah hai patéh lé. Nyang keu nyan modal sagai. Udeb tanyoe asai ka ibi bu lé gob, teungku, nyan hanjeuet peugah lé keu ureuëng nyan, nyan sapeue nyan leubeh bak ma teuh tabela ureuëng nyan. Leubeh bak yah teuh tabela. Pakon inan pajoh bu, asai teungku meunyoe ka ipajoh bu rumoh tanyoe, nyan keu poi, moto poi woe turi. Iwoe poi, seungab deh asai. Tapi meunyoe kon poi teungku, RBT lewat idrop. Ya asai limpap. Padahai bak poi tuleueng sagai ibi, tapi jaga poi luar biasa. Nya rupanya nunggu. Nabi Musa ikheun lé Fir'aun, "Kajak keudeh, bék keunoe kajak peugah." Nabi Musa teutap geuneuk peuiman Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra mandum, "Wahai tentaraku, tangkap Musa walaupun dia sudah menjadi anak angkatku, jebloskan dia ke penjara." Ibeudôh teuntra meuyak drop Nabi Musa, beudôh Nabi Musa geupakat ureuëng nyang ka meuiman, "Eh, plueng." Keupeue taplueng Musa, tanyoe niet awaknyan le. Nyang keujeuet asai niet payah plueng. Tinggai nyang le. Rupanya ibeudôh yak lét Nabi Musa, Fir'aun pun ikut. Fir'aun beungéh keu Musa, yak lét cit. Nabi Musa geuplueng, ho keudeh u pusong keudeh. Bak binéh laôt maksud lôn. Trok bak binéh laôt hana meuho plueng, Nabi Musa na tungkat. Allah neukheun, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat, puam, geupéh lam laôt. Puam, teuhah jalan. Jeuet jalan bak teungoh laôt, teuplah laôt, jeuet jalan. Falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura. Itulah 10 Muharram kejadian. Teuplah laôt, jeuet jalan. Allah geupeurintahkan Musa tamong. Beudôh Nabi Musa geukheun, "Soe nyang meuiman keu Allah, tamong." Tamong ju lam laôt. Ka trok bak teungoh laôt keudeh meutrok Fir'aun ku. Teudong Fir'aun bak binéh laôt. Pakon teudong? Ikalon jalan cukup lagak bak teungoh laôt. Ingat Fir'aun, hantom pernah na jalan beureukoh lam laôt nyoe. Ingat Fir'aun nyoe anggaran thon padum. Dana pane peugét, APBA peue APBN? Somat borongan nyoe. Peue jeuet hana fi keu lôn mubeue. Rupanya Fir'aun pajoh fi cit. Rupanya hadirin yang berbahagia, lheueh meupikiran beudôh jih jilop bak jalan nyan. Padahai hana ibi fi keu jilop cit. Atai jalan gok peugét. Keudeh ka trok bak teungoh. Rupanya Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, ya, ya Allah, hantamkan kembali tongkatmu ke laut." Puam, geupéh lé Nabi Musa, meusambong laôt lagée rhot. Blum, laôt itu nyambung. Rupanya Fir'aun timbul tenggelam. Teungoh lam blub, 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 blak lé timu, blub lé lam, blub lé timu. Watée timu nyan, rupanya jiteubiet su lam babah Fir'aun. Amantu birabbil alamin. Nan teupeue kheun? Sebab Fir'aun teungoh buhuk. Fir'aun kan sedang timbul tenggelam, Bu. Ya kan? Ya, buhak lah. Hai buhuk, keuban takheun, ci kheun lom lah droeneuh. Fir'aun teungoh buhuk. Keuleuleup ikheun mai. Sedang timbul tenggelam, iteubiet su, amantu, amantu birabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Ka jimeuiman. Malaikat maut ka siap, ka standby keuneuk trek nyawöng. Bagi ka meuiman ka. Rupanya blum lé ngop jih, plup lé timu lom, iteubiet su lom. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan ka meuiman. Malaikat maut ka siap. Teukeujot malaikat maut nyoe basa geutanyoe. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat maut nyoe, ya Allah?" Nyoe, nyoe. Utak, nyoe, siun nyoe. Dalam catatan jih hana beriman, tapi ternyata dia sudah beriman, ya Allah. Nyoe ka meuiman, ya Allah. Ka ikheun amantu bi Rabbil alamin. Aku percaya kepada Tuhan sekalian alam. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Ka ipatéh keu Tuhan Musa dan Tuhan Harun juga, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Pintu taubatnya sudah kututup rapat." Tarek nyawöng rinta aju hana kutueng lé, teukarab maté baru taubat. Kurung geurinta, maté Fir'aun. Ya, neukalon, Fir'aun ka pernah mencoba beriman, tapi tidak diterima oleh Allah. Ditutup pintu taubat. Geukheun lé Allah Taala nyoe basa tanyoe, rab maté baru taubat. Nyang keujeuet sifeuet nyan na bak tanyoe. Itanyoe asai ka rab maté, nyan ka taubat. Ban ka sakét, hanjeuet mumat lé. Ka kheun keuluwarga talakée bak Allah, beu-ék geubeudôh mantong jak tung-tung iseumayang. Tapi keu biet-biet tai beudôh jak tung iseumayang, pruek jeuet geubeudôh, bak pasar malam geujak ma keuh. Ureuëng nyan peugah beu-ék beudôh jak tung-tung iseumayang, yoh seuhat, i sampéng meulasah, meusigoe mantong geujak meulasah. I sampéng meuseujid, hantom geujak meuseujid, nyang na keuh teuh sakét ék geulingkeue pageue sagai geujak tung ék meuseujid. Watée ka lagée nyan barô peugah, "Ya Allah, beuseuhat mantong beu-ék kujak meuseujid." Maka na istilah bahasa Aceh, meudoa watée cirét, meuratéb watée geumpa. Asai ka cirét ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong." Ini meunyoe ka cirét hana payah beuteudong, cit teudong keudroe teuh. Pane ék taduek sabe cirét ka payah taplueng. Meuratéb watée geumpa, asai ka geumpa ka meuratéb. Geumpa, meusigoe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan keuh hikmah geupeugah lé Allah, ngat teuingat keu Allah. Meunyoe brat geumpa, le lam ureuëng meuratéb. Lagée tsunami, na teuingat neuh teuh tsunami? Nyoe ureuëng sira plueng mandum meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." I Banda Aceh sira plueng, "La ilaha illallah." Awak Cina i Peunayong iplueng cit. Ieu awak Aceh, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Awak nyan likot, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Peue la ilaha, ma keuh la. Nyang keujeuet geupeugah meunan Tuhan, tanyoe meunyoe seunang sabe, meunyoe seunang sabe han teuingat keu Tuhan. Tabloe moto saboh Pajero Sport. Keuneuk jak u Banda Aceh. Nan deungoe mantong mi. Rupanya ék lam moto yah tuan teungoh mak tuan di likot. Itanyoe dua teungoh lakoe ikeue. Na adék tilom ijak inan ba aneuk-aneuk tilom lam moto. Ba ipeudeb moto, thum ipeudeb moto. Rupanya moto Pajero teungku. Leupie meusab-sab i dalam ipeudeb até lagée takengon tinggai teuh. Bèe moto wangi, heup, bèe wangi ka taduek mandum, boh meusabah meugantueng bak kaca pion. Ibeudôh supir, rrrr, ibeurangkat jalan sare teungku meuhapit-hapit boh meusabah. Ijak boh meusabah keu supir, itampai supir, bèk keunoe kajak keudeh. Rupanya na barô 5 minèt ijak ipeudeb musik lam moto. Bèk ipeudeb musik, tung, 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 tung. Na ureueng meuratéb? Pat takeuweueb. Boh meusabah meuhapit-hapit meusidroe tan meuratéb. Nyang tuha i likot pih ulèe-ulèe meugoyang. Pajan barô meuratéb, terot lam laôt. Geureumeung, nyang meusigoe beudôh, "La ilaha illallah! La ilaha illallah!" Bèk tajam that. Alah, bèk tajam that. Nyang bunoe 140 hana peugah bèk tajam. Nyoe kah ka peuék bak HP, ka koh-koh beugöt-göt. Bèk ka koh barangkaho jiteunak kèe lé ureueng macam ikheun lom. Ipeugah tukang peugah lucu, padahai hana habéh ipeugah, hana habéh deungoe. Meunyoe hana paih, ka koh, ka paih apa-apa ikheun. That jra teuka. Mangat tahadapi watèe karu-karu GAM ngon TNI, uroe nyan lam kawan prang mangat talewat. Lawét nyoe uma ngon TikTok, ho nyang tajak iteunak teuh. Hana sép lôn iteunak ulama, soe-soe teumeung iteunak. Nyang meunyoe meukaleueng mai, mama iteunak. Bukan lé keunoe mi. Ho ka trok ceurita. Teuingat peugah meunoe geupeuingat lé Allah. Fir'aun, nyan teukeunok maté ka taubat, tapi taubat jih hana geutueng lé Allah. Apa bedanya? Itulah tanda geubedakan umat Nabi Musa ngon Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad. Geutanyoe nyang jeuet keu umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah menerima taubat umat Muhammad selama nyawa masih di tenggorokan. Nyan keulebihan tanyoe. Nyawöng ka bak rukong ka meukrok-krok, teumeung kheun, "Astagfirullah ya Allah, astagfirullah ya Allah, neupeuampon desya lôn ya Allah, neupeuampon han lé ya Allah." Dan kuplak maté, nya ka kira taubat nyoe. Menyesal kepada dong, tapi beda dengan Fir'aun kalon umat Nabi Musa geutôp pintoe taubat teukeunok maté. Nyan tenggelamnya Fir'aun, selamat Nabi Musa. Maka Yahudi selamat Nabi Musa, itu nabi mereka. Walaupun tanyoe nyan nabi di cit, Nabi Musa tetap hai ka roh. Ya, tapi Yahudi itu umat Nabi Musa berterima kasih kepada Tuhannya, selamat Nabi Musa, tenggelamnya Fir'aun, mereka berpuasa. Ipuasa. Nyoe cerita bak Nabi Muhammad bunoe. Karena watèe Nabi Muhammad hijrah dari Mekah Madinah, ban geudeungoe lé Nabi, apa kata Nabi? "Kalau itu alasan kalian berpuasa, leubeh utama lôn, lôn puasa," kheun Nabi. Kenapa? Karena Musa itu adalah saudara saya. Maka Nabi Muhammad pun berpuasa di 10, sunat puasa 10 Muharram. Maka ada ulama berpendapat, meunyoe tapuasa 10 Muharram tok, Yahudi pih puasa uroe nyan. Antang meuhi that bak saban buet. Meunyoe meunan ngak beda bacut, sunat tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Hari ke-9 daripada bulan, meunyoe meunan Tasyu'a dan 9 ngon 10. Ada ulama berpendapat lagi, sunat tamah siuroe teuk aju, 11. Ha, beuna lhèe uroe aju, sebab nyang sunat biasa sunat lhèe-lhèe geu. Nyan neukalon. Meunyoe meunan Yahudi bersyukur kepada Tuhan karena lahé selamat Nabi Musa. Pakon geutanyoe tapeugöt khauri mulod? Nyan ka iwoe bak cerita phon. Pakon tapeugöt khauri mulod? Geutanyoe juga bersyukur kepada Allah. Utak syukur kepada Allah, Allah lahirkan Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, selamatlah ureueng, ureueng itam droeneuh. Ureueng inong. Seulamat ureueng inong. Geuseuôt lé ureueng agam, uma ureueng inong seulamat, peue cit kamoe, peue urusan kamoe jak ba khauri mulod. Hai ureueng agam hai. Gara-gara seulamat ureueng inong, na tanyoe agam. Hai lah seulamat ma tanyoe keu ka lahé tanyoe. Ci meunyoe hana ureueng inong tanyoe agam, pat tateubiet lam tembok deh. Meunyoe meunan, karena lahé Nabi Muhammad, bersyukurlah kita atas lahir Nabi Muhammad, tapeugötlah khanduri keu Nabi Muhammad. Maka ureueng Aceh nyoe, atas nama syukur kepada nikmat, ureueng Aceh mandum geukhanduri. Nya kan? Neueu contoh lôn meupeugah. Sidroe ureueng na geujak u blang. Inoe daerah nyoe na blang? Na blang Naleueng Mamèh. Ka, ureueng jak u blang. Di ureueng jak u blang nyan, 'oh watèe geuneuk treun u blang, na geupeugöt khanduri blang? Na, pakon geupeugöt khanduri blang? Karena syukur kepada Allah ka geubi nikmat lé Allah raseuki dalam blang. Geupeugöt khauri blang. Man ék salah khauri blang. Nyang salah khanduri keu blang. Man pat beda Teungku, itanyoe ureueng Aceh kheun khanduri keu blang, khanduri blang geukheun. Pakon geukheun khanduri blang? Karena geujak pajoh khauri lam blang, geu-eu bak kayèe rayeuk bacut, geuduek geumeureuloh, pajoh khanduri, nyan geukheun khanduri blang. Tapi meunyoe khanduri keu blang beda, lé geucok khauri, geujak plè lam blang, nyan nyang salah. Ureueng nyang jak u laôt geupeugöt khanduri laôt. Na khauri laôt kan? Na. Nyan khanduri laôt na salah, hana salah meunyoe khanduri laôt. Nyang salah khanduri keu laôt. Bèk ôk salah nyang meutamah jih keu. Meunyoe khanduri keu laôt, ureueng khanduri laôt geusie keubeue. Nyang di Aceh Selatan kan keubeue sie. Ha, tabeudôh tanyoe meuta khanduri teuk keu laôt, tacok keubeue, tapeuduek lam bot, meutatulak ateueh laôt, ikheun lé keubeue puta tapajoh idéh. Lagèe jeuet espresso bak teungoh laôt. Ya, nyoe keu laôt salah, tapi nyang geupeugah lé ureueng Aceh khanduri bak binéh laôt. Nyang keujeuet ureueng Aceh lagèe jak u blang geumeudoa lam blang, puta geukheun lé Teungku Imum, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe na raseuki kamoe fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah. Padé teubiet lam tanoh, bui teubiet ya Allah, bèk teuh lheueh tapula, payah tapula pingkui barô teubiet. Geutamah lé Teungku Imum, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," meunyoe i langèt neupeutreun ya Allah, man puta raseuki langèt, teuh lheueh tapula padé beuna ujeuen, bèk sampoe lheueh tapula ujeuen hana itôh. Ka nyoe mi? "Wa in kana ba'idan faqarribhu," nyang jauh neupeutoe ya Allah, bèk jauh that raseuki kamoe ya Allah. Bèk sampoe kamoe meujak u blang hinoe raseuki keudéh u blang Pidie ya Allah. Adak jih bèk-bèk meublang blah déh, blah déh, blah déh blang mantong jih ya Allah. Nyan, alèh nyan geupeugah lom sampoe trok, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé ya Allah. Uroe nyan kali nyang ka lheueh ya Allah hana trok meusiton pih meureumpok, kali nyoe beumeureumpok meudua ton. Nyan doa. "Wa in kana haraman fatahhirhu," kheun Teungku Imum, meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang bèk salah makna. Ata hareuem tayue peuhaleue, fatahhirhu tayue peusuci bak Allah. Bèk sampoe tanyoe wa in kana haraman tajak drop bui. Ka tareunkôm bui wa in kana haraman, nyoe ka hareuem ya Allah, fatahhirhu, neupeuhaleue ya Allah, nyan meusigoe ngon maté bui han haleue. Man puta cit nyan, wa in kana haraman, lagèe ureueng jak u blang, geupula padé ateueng blang beda ngon ateueng neuheun. Ateueng neuheun jijak moto, ateueng blang nyang ka ubé-ubé kursi nyoe, ubé phan jih kursi nyoe. Ateueng blang ubeuet. Rupanya taipot angén, padé tanyoe reubah lam blang gob, adakala padé gob reubah lam blang dai. Watèe takeumeukoh nyoe uroe nyoe ngon moto cit, jitulak habéh ata gob meukoh. Baroekon tatakoh ngon saduep sab, tatulak padé gob. Rupanya bak tateumok padé tanyoe, rab, reubah padé gob meulimong boh mubrah tatarik. Ka roh lam padé tanyoe. Nyang ka hareuem ata gob kan? Nyan tapeugah bak Allah, "Wa in kana haraman," nyang hareuem lagèe nyan, "fatahhirhu," ya Allah, neubi beusuci ya Allah. Ngon ureueng padé blah radéh tamumat jaroe tapeugah, "Neupeuidin kadang na reubah padé droeneuh lam blang lôn na roh lôn meukoh." Keusoe lé ureueng blah radéh meunan cit kah beuh, nyan tameupeuidin-peuidin. Nyan wa in kana haraman fatahhirhu. Bèk sampoe wa in kana haraman sadeuk-sadeuk lam blang gob hana po. Wa in kana haraman fatahhirhu, nyan kan fatahhirhu, patah takue ipoh lé gob. Meunyoe meunan ureueng jak u laôt, khanduri laôt, ureueng nyang na blang geukhanduri blang, nyan tanda syukur. Ureueng hana rumoh cukôp trép, hana rumoh geuduek bak rumoh sewa, geuduek bak rumoh mertua. Aduh, doe ék geupeugah rumoh, watèe geuwoe rumoh barô, na geukhanduri peue hana? Nyan rumoh ka barô, itu syukur kepada nikmat. Tingkat na rumoh barô mantong geukhanduri, peulom na dara ba. Brat lom khanduri. Dara barô baroekon cukôp trép ka tapreh-preh. I kamoe agam udép jomblo. Tadownload han teudownload. Takiyue kirém bak Lazada pih hana kirém-kirém. Teududoe ka meureumpok dara barô khanduri lah. Kadang-kadang na nyang barô bak tanyoe ka second bak gob. Lhèe boh aneuk miet. I tanyoe barô takheun, dara barô, peue barô lom ka lhèe gabongkar mesin. Tapi teutap khanduri nyang na dara barô, peue lom geutanyoe dara barô nyang na linto barô, teuh na linto khanduri cit preh linto. Walau 3 minggu kau kan tok Kapolsek. Agen tabu-tabu iwoe rumoh geuta geupap ku. Tapi teutap khanduri. Ureueng hana aneuk kok trép geumeukawen, hana aneuk, teuh na aneuk na khanduri? Na bak peutren aneuk khanduri. Pakon? Syukur kepada Allah ka geubri aneuk. Ya, aneuk meunyoe meunan bersyukur itu payah. Maka maulid ini kita adakan kenduri, tapeugöt khanduri teuh maulud dalam rangka bersyukur kepada Allah lahé Nabi. Meunyoe meunan konteks syukurnya. Maka bersyukur payah. Allah neukheun, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tu'oh syukur, nyan kutamah kheun Allah. "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, inna, nyan inna taukid. Taukid pasti. Inna itu ancaman Tuhan. Inna meunyoe bahasa tanyoe keubiet-keubiet. Azabi lasyadid. Azabku itu pedih, kata Allah. Berat azab kepada ureuëng yang tidak pandai bersyukur. Maka Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Orang yang tidak pandai berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih kepada Allah. Nyan, meungon manusia hana tatu'oh syukur kadang. Kiban bersyukur kepada Allah. Maka ureuëng Aceh jameun na bahasa ureuëng Aceh teungku, geuboh nan saboh syukur sebenarnya maknanya terima kasih. Peue bahasa Aceh nyan? Untông. Nyan untông bahasa Aceh. Ureuëng Aceh hana pre-pre untông. Keupeue geukheun untông? Terima kasih. Ci neueu ureuëng Aceh sabe-sabe untông. Banjir, itamong ié éh teuôt malam. Ka lam rumoh éh teuôt, ié plam plum, plam plum. Rupanya na sijeuem ka iteun, geukheun lé ureuëng Aceh, untông bagah surot. Padahai gobnyan ka abéh rugoe, leumari ka abéh bulut. Tapi geukheun untông bagah surot. Itamong ié u dalam geukheun lom, untông hana lham teumpat éh. Lham teumpat éh geukheun untông teumpat éh sagai lham, hana lham rumoh. Lham rumoh-rumoh, mantong untông bak ureuëng Aceh, untông lham rumoh po seulamat. Geuék honda puam, honda-honda barô buam reubah. Sie teupipa ureuëng po keudeh teuduek geukheun untông seulamat po. Padahai gobnyan rugoe honda barô ban geubloe ka hanco. Tapi mantong untông, ureuëng Aceh hana rugoe. Teupluek gaki, untông gaki teupluek, untông hana muka-muka nyang hanco. Meuculok ulée yub ban moto, pum, thuek beureutoh ulée, untông meuninggai di teumpat. Na rugoe ureuëng Aceh? Hana. Nyan keuh nyan, alhamdulillah. I Cina teungku, beuôk rugoe, mupép-pép Cina. Hanya lu gila, hanya lu gila, lu gila, lu gila, lu gila. Sabe lu rugi, peugah rugi lah, rugi lah, rugi lah, sabe rugi, rugi. Cina pép-pép meurugoe, sabe-sabe labah tai peugah. Ureuëng Aceh sabe-sabe untông. Brung itu ujeuen, untông awai piôh. Poh 10 keu dakwah beuklam. Untông ipiôh ujeuen, nyoe sangkira itoh ju. Brung itu. Untông ilông hana kujak. Tapi untông ureuëng Aceh. Maka pandai-pandailah berterima kasih. Nyoe bak berterima kasih nyoe payah tanyoe. Ci neukalon ka tanyoe berterima kasih kepada manusia ilée phon beuh. Hai. Sabe-sabe teungku-teungku nyang dakwah geupeugah bak dakwah, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga di miyueb tapak aki ibu. Sabe ureuëng peugah nyan, syurga yub tapak aki ma. Tapi na ureuëng tuwoe geuh. Hai aneuk, syurga yub tapak aki ma keuh, tapi beuka teupeue gunci yub tapak aki yah keuh. Keupeue nan syurga meunyoe hana neugunci, hanjeuet ka tamong cit. Artinya bukan hanya kepada ibu saja berterima kasih, berterima kasihlah kepada ayah. Nyang keujeuet le ureuëng teungku tuwoe, memang teuta cerita sang-sang lam kitab, hana meurumpok. Hana nyang tarumpok sidroe ureuëng tamong syurga ngon ayah, tapi beutateupeue teungku nyang gara-gara ayah nyan. Ini kalon kamoe ureuëng agam, bak mita péng keu aneuk, tuwoe aneuk. Droeneuh mi 9 buleuen lam kandongan droeneuh, 9 buleuen neukandong droeneuh. Tapi kamoe ayah sampai 90 thon kadang-kadang. Kamoe bi bu jih. Sampai rayeuk, sampai tapeukawen tabi bu jih nyan duek kamoe. Droeneuh 9 buleuen lam kandongan. Tapi aneuk ngon ayah neukalon geubi bu lé yah sampai geupeukawen lé inong. Nyang gura lé meukawen ka na aneuk peuet boh ideh ngon lakoe, i meucre ngon lakoe, i beudôh jih iwoe jih lom keunoe. Kan droe mantong iwoe, i puwoe aneuk-aneuk lom peuet, i limong iwoe, i tanyoe i pat i rumoh ka na sikhan Chevrolet teungoh tabi bu. Dan dudoe ayah lôn ka icre, ayah ka karu ngon lakoe ka woe keunoe, keudeh i puwoe teuh alot rumoh ukuran. Payah tapeuéh ateueh parabola ladôm. Ayah, ci neukalon hai ayah malam nyoe ipah, keudeh neueu ureuëng meukat jih. Ayah nyang geulawok kacang, nyang geukuet kacang lam su'um-su'um nyan, su'um jaroe bak mita péng keu aneuk. Geutot jagong, geumeukat balon. Alah lawét nyoe kana pumpa nyang nyoe baroekon cit geupruh, pu, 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 geupruh. Man 20 boh geupruh balon teuh geuwoe rumoh meubabah gah jeuet geutôb lé ka teuhah. Teuh geupajoh makanan sapeue han mangat lé pakon bak geuyueb balon, bak pike keu aneuk. Hék that. Udeb kamoe agam ai mi, lagée kartu ATM. Na tom neueu kartu ATM? Tajak bak ATM ban taculok pluek, taculok kartu, ikheun inan ituléh, "Masukkan kode PIN Anda." Lheueh tateugon kode PIN, pilih bahasa. Lheueh nyan siap saldo pulan-pulan kalon ju teugon 50, 50 teubiet teugon 100, 100. Teugon 500, 500 teubiet, teugon limong sijuta, sijuta teubiet. Na nyang lheueh tateugon-teugon hana teubiet lé, saldo anda kosong. Nyan hana peue lé tadong di dalam, nyang ka jeuet buka pintoe teubiet u luwa. Pakon saldo ka abéh. Di kamoe agam lagèe nyan, meurumpok péng keureuja di laôt, meutheun uroe, meutheun ujeuen, meutheun angén. Ban muwoe meurumpok péng 500 ribèe, seunang héh, deukem 500 meurumpok. Culok lam dompet, suap, lom tapeuduek lam dompet, tapéh-péh dompet 500 ribèe. Ban tawoe trok u rumoh, ka meurumpok aneuk miet neuk jak sikula SD, beungoh ka iteugon kode PIN lé jih phon. Ayah, 5 ribèe, ayah. Ceunet, ya, 5 ribèe. Iteubiet SMP, ayah, 20, ayah. Ceunet, bak jih ka 20. Iteubiet SMA, ayah, 50, ayah, kareuna na minyeuk Honda hana kuboh lom, ayah, buku na peureulèe bloe, ayah, 50. Iteubiet nyang teurakhir lom siap, ayah, lôn keuneuk jak gisa u dayah uroe nyoe, ayah, kitab gohlom na, ayah. Payah kubloe Mahli saboh set, ayah. Lheueh nyan payah tafsir Jalalain, ayah. Padum habéh péng, sang sekitar 200 meunan, ayah. Ka jok keu jih 200, tinggai péng 100 teuk. Bak tapike hinan ka na rukok ngon espresso. Tatamong u dalam, rupanya iteumeung kode PIN lé mai. Ho, neuh ikèe skincare hana lé. 80 ribèe. Nyoe minyeuk pulan hana lé. Gincu ku hana lé. Hana lé. Dah kosong. Rak jeuneula payah tateubiet. Neu udép kamoe agam. Maka ho aneuk beutingat, aneuk, keu jasa ayah. Hék that kamoe ayah bak meugeukira keu gata, aneuk. Aneuk murit beutingat keu gurèe, dubna hék gurèe watèe ka malém keu singoh. Beumeuyum jasa gurèe. Droeneuh ureueng inong beutingat keu jasa lakoe, mi. Hék that kamoe lakoe bak mita péng. Ci neu-eu kamoe nyang keureuja u laôt, di laôt idéh mi meutuwah. Ipoh lé bakat meujungkat-jungkat 3 minggu lam laôt, meujungkat-jungkat, pajoh bu lam meujungkat-jungkat, toh ék lam meujungkat-jungkat. Cuba neubayangkan. Meusidroe neuh ceh neutéh sigoe-goe neuéh lam ayôn, neuyue ayôn bak aneuk bèk piôh-piôh ju sabé-sabé, kana lam ayôn pakai meusén ayôn ju siuroe ju inan, hinan pajoh bu lam ayôn, dan sakét ék hinan toh hai teubiet ék neumiet. Teungoh meujungkat-jungkat, pajan teubiet ék, ka saban lagèe tanyoe toh iék lam kurnia, teungku teungoh tadong, lé bum, lé salah-salah, iék-iék meuseuet bak muka. Cuba neubayangkan, meunyoe inoe darat mudah, jeuet tayue peudong, ka peudong bak meuseujid siat, ka peudong bak galon SPBU, tatreun tayue ék, tayue iék, nyaman. Mai laôt, pane SPBU. Ka hana meuseujid di laôt, ka keu lam bakak nyan ju, bot teungoh ijak, menyukat-nyukat tayue ék. Na ék nyang ineuk teubiet, tamong lé lom. Tapeugah meunoe lé ureueng, jipikira tapeugah lucu, kan memang fakta, tanyong bak ureueng jak u laôt. Nya kan? Nyan ban hék kamoe agam. Droeneuh ureueng inong lôn kan, lôn sendiri lôn teupeue ureueng inong hék, hék ureueng inong buet-buet that. Buet-buet that ureueng inong buet. Buet rhah pingan nyan, ka sampai kiamat nyan buet teuh. Lheueh tarhah tacok tapeuduek bak rak, ibeudôh aneuk icok lom pingan, siap ka ipajoh bu lom, ka ijieb ié, ka meutamong lom kuto, siat teuk ka rhah lé pingan lom, cok peuduek lé. Engkeu nyan buet sampai kiamat. Buet rhah ija ka tarhah lé sampai ka ancô ija nyoe, bloe lé ija laén. Buet rhah ija sabe-sabe. Seumampôh lam rumoh, ka that-that lé tasampôh na 15 menit, ka ipeutamong lom, ka meuabée lom, sampôh lé lom. Keu nyan buet tanyoe inong kan? Ya. Alèh nyan resiko tanyoe inong hana rayeuk. Jameun resiko ureueng inong paleng-paleng geurhah ija bak mon geucrông ié, sap, geutarék meusireuk sigoe-goe rhot lam mon. Awai jameun. Uroe nyoe pane lom mon ka pakai sanyo mon boh. Ka hantom tadeungoe ureueng inong keujadian rhot lam sanyo. Hana kan? Jameun uroe jih hék tatagun bu, siuroe lhèe goe, beungoh tatagun, cot uroe tatagun, malam tatagun. Nyang uroe jih siuroe lhèe goe tagun bu, uroe nyoe sigoe tagun, lhèe uroe tapajoh. Man tapasoe ju lam yong ma keunan meusiarè, tanyoe lhèe ti lam rumoh. Maka takheun bak yong ma, ka tagun beusép keu yong yah gohlom. Jameun tapéh asam ngon batèe mupéh na tingan. Aneuk dara laôt nyoe na nyang hana turi lé batèe mupéh. Nyan meukeunong sab jameun, watèe keunong kunyét lagèe tapéh silop Swallow han céh-céh. Watèe keunong bawang ceunet lipo lam mata ka peudeh mata. Watèe keunong bah asam sunti meusireuk keunoe meusireuk keudeh lagèe ban moto hana kuat hana bungong ban. Watèe keunong boh tomat hana tu'oh peugöt pih, watèe tasintop ipoh laén. Watèe beudôh tacok tapeuduek payah tacok sikin tatek-tek takheun ho keuneuk jak lom. Tatulak teuhi, tatulak rab 20 menit inan buet tulak lé nyang gura tham ijak ukeue mandum. Rupanya jih hana metik Teungku. Mantong manual payah kuat lé ngon jaroe seumpom lé likot. Tulak lé lom ukeue lé lom ho bèk keunan keunoe likot bak thot. Pa, dudoe hai dipike lé ho keunan pak lam beulangong. Jameun uroe nyoe kana blender. Tinggai puliek bawang, puliek kunyét, puliek pupuda, puliek halia, pluek tiek aju keunan teugon teng teugon. Tinggai peugah bak blender nyoe meunyoe hana céh kupeucéh kah. Sampai teubiet asap ipiôh keudroe inan. Nyan le. Kipah angén barokon payah tapo, tanyoe uroe jih ngon kipah ngon situek pot, uroe nyoe tinggai teugon pakai remote. Nyan neukalon seunang droeneuh ureueng inong. Resiko hana rayeuk ureueng inong. Oh teungoh geugosok, sya, paléng-paléng resiko sigoe-goe tutong ija. Ban tutong bajèe, geucok bajèe geumat. Sira geumat nyan gosok ka geupeuleuen geumat, geuh bajèe geuklik. Geutanyong lakoe, "Pakon, pakon?" "Bajèe tutong." Alah, yo gok-gok. Droeneuh nyoe, barô sigoe aku sok. Alah, kiban tapeugah teuma. Buta tutong, bulong. Buka seungab, tabloe laén. Ha, bloe laén teupo péng. Péng lakoe. I lakoe payah jak mita buet ilèe keu modal. Itu nyang modal kan klik sagai. Ya. Tagun bu, angoh. Bak angoh bu, geu bu, geuklik lom. Ka kupeugah gui laga apui, ai teupeue peuleuen apui ka angoh bu. Buka. Lu lé buka, buka, angoh re lé mok aku buduk. Buka kiban tapeugah. Pinah keudéh nyan, tagu laén hana peue. Hana lé breueh, tiap bloe laén inoe. Nyang bloe la, lakoe bu a, angoh. Ilôn puta modal, i mata sagai. Ka nyan sagai. Di resiko ureueng inong ubeuet that. Oh, teungoh geumeusok, teungoh geupeuleueng gosok, geuéh mi teungoh jeuem, teungoh jeuem geuéh, geupeudah éh, syab, geupeubuet lom. Ya, resiko ureueng i, kamoe agam, na neueu resiko kamoe agam. Malam jeuet keu supir moto, Hiace, pui, plueng moto 130. Nyan meunyoe seumpat teungeut, kon siteungoh jeuem, sikleb teungeut, syab teupet mata lam seulawa, cret teupet mata, bum, bak seuneupet keudéh lam lueng nyan. Plak jaga, lam kubu. Lam kubu jaga. Jaroe meuraba-raba. Ikheun lé keunet, hon raba. Rukok lôn ho. Toh keunet, peue rukok-rukok, lam kubu bandua, tak ka keunet. Idroeneuh siteungoh jeuem teungeut, hana resiko sapeue, kamoe agam sikleb mata, resiko mati. Beudôh éh u kok manyang-manyang bak u nyang miyueb cit ka hana mungken peupah lé ureueng. U kok manyang, ék kamoe agam u bak pike keu peurumoh, rupanya syab trok u ateueh kok glu bak lheueh ujeuen, bak tatarek tukok ro ié meusireuk lheueh jaroe atau jitamong seureunggai, tamong seurabée dan sebagainya, kuam jikab lé seurabée, u syab lheueh jaroe. Ié dari bak u syab uyueb, meunyoe hana teuhah teuntra payong, teuhah pintoe kubu saja urusan kamoe agam. Resiko. Ci neukalon uroe nyoe, hai mi eu bèk neueu keunoe ateueh lôn, geuhôi ateueh ureueng agam, neueu, neueu ateueh ureueng inong. Soe ramé ureueng inong malam nyoe bak dakwah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong, bak dakwah ramé ureueng inong. Bak sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak fakultas soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak dayah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Sipat nyang ramé kamoe agam. Pat lam peunjara. Nyan lam peunjara, lhèe droe ureueng inong laén, kamoe mandum dalam. Tatanyong teuh bak ureueng agam, "Pakon droeneuh lam peunjara, Bang?" Geuseuôt, "Lôn sabu-sabu, Teungku." "Man peue jeuet meukat sabu-sabu?" "Awak inong, Teungku." "Pakon awak inong?" "HP barô sabe ilakèe, Teungku." Aku dong pike, Teungku. Ilakèe HP nyang na boh apel di likot, Teungku. Padahai ureueng nyan ka lheueh kupuwoe sigoe iboh, Teungku. Ipeugah kon boh apel, boh tutui ipeugah itu. Meukat sabu-sabu. Barô dua goe lewat, kam ramah, Teungku. Ha, neueu risiko kamoe agam. Dan nyang saboh teuk, agak ka tuha bacut ureueng, "Pak, droeneuh peue, Pak, keujadian inoe lam peunjara?" "Alah, korupsi, Teungku." "Man peue jeuet neupajoh korupsi?" "Peurumoh ku, Teungku." "Pakon peurumoh?" "Moto ilakèe Alphard, Teungku. Padahai uroe jih mangat that, Teungku, nyang kupuwoe awai nyan na Al-Fatihah lom dalam." Tapi karena ilakée-lakée Alphard, Teungku, roh korupsi, Teungku, kupajoh péng rakyat, kèe-kèe ka meuramah. Nyan, tatanyong bak Raden Lam, pakon droeneuh, kucue sawét. Pakon neucue sawét, peurumoh ku lagée abah nyan, Teungku, ilakée nyoe ilakée jih. Rupanya bermasalah umumnya kamoe agam gara-gara ureueng inong. Resiko kamoe agam rayeuk. Nyang keujeuet ho droeneuh ureueng inong, teuneuk malam, teuneuk éh malam hai mi, bék awai droeneuh éh, beu awai lakoe teungeut. Beuteungeut lakoe. Teuh ka teungeut lakoe neuduek siat. Neuduek ateueh teumpat éh, neueu ateueh lakoe. Na lakoe nyang cukup sayang, teubuet lam laôt, buet lang blang hai mi meutuwah. Kulét geuitam, lé teuh malam meukuin, keunong geupangén, ya bah karo lagée rusa baleue ro lareng. Nyang keubeutingan, teuneuk ateueh lakoe meunan, ya Allah. Untông na ka tron Thailand nyoe. Tukang bibu. Idroeneuh mangat mi, i rumoh tinggai. Neuseumeurah uroe nyoe hinan langmon, langmon pakèk bubông, na bubông tasanyo. Neugeumosok lam rumoh, neupeubuet lam rumoh hana keunong uroe. Droeneuh ureueng inong neubloe beudak, neuboh beudak, beudak awai uroe nyan putai keu nyang maju Wardah. Uroe nyoe kana SS. Sela Sofi. Oh, muka ukeue lé nyoe lé keu. Ah, nyoe, nyoe. Ban taboh Wardah, taboh putéh muka teupakai, hana keunong uroe. Kamoe agam lheueh muboh Wardah u laôt, meujak lang blang tulak meuteumé, ikheun lé Wardah, "Oh bang, han cocok droeneuh Wardah, Wardi ban neuboh." Ci beutingat droeneuh inong, neumeukawen umu 20 thon, umu 20 barô neumeukawen. Yoh ban lahé droeneuh sampoe umu 20 yoh gohlom neumeukawen nyan soe tukang bi bu droeneuh? Mak ngon ayah, keu nyoe. 20 thon geubi bu lé mak ngon ayah. Uroe nyoe umu 50, nyan 30 thon nyan soe tukang bi bu? Lakoe. Meunyoe meunan 30 thon geubi bu lakoe. Kadang umu 60, 40 thon geubi lakoe. Dan kon éh nan mantong lakoe, sampoe maté neubarô geubi bu. Cuma inong uroe nyoe ôk teurebonding neujak lé bak salon, nyak pakèk kawat igoe macam putéh lagak, silop ceungklot, nyan mandum lakoe bi modal. Beutingat neumiet. Beusayang neuh keu lakoe nyan. Na lakoe ngon pijuet ngon teuta-eu kulét itam teumeukuin malam teubayang tulok nibong bai meukab-meukab jalan nyan. Lagèe pisang salé. Droeneuh that ka keunong kamoe agam, kok seunang até neuh. Nyan awai lé keudeh keuneuk peugah haba teubi-teubi agam keudroe ku. Beutingat neuh. Lakèe meu'ah, kadang watèe ngon ma teungoh yah teuh jameun taéh bak rumoh bak meuria jameun. Trieng rumoh teuh. Bak meuria keu bintéh. Teuh na éh malam mupéh-péh, teuh na angén barô itamong u dalam. Rumoh bak meuria, teunyata uroe nyoe ka tinggai neuh di uteuen bayi, rumoh ubé raya geupeugöt lé lakoe. I dalam ka na AC dalam, tinggai teugon thét, teugon remote. Shi, teubiet leupi AC teungku lagèe takengon tinggai. I gob laén ka hék ipot droe i luwa. Itanyoe payah talimbot i dalam ka na AC. Padahai watèe ngon ma ngon yah teuh jameun kon AC lam rumoh, AC yup moh. Ya AC nyan pih teumeung toh aneuk neuh na yup moh. Ka teungoh malam ang ing ang ih deuyue burông lom jih. Beutingat keu jasa lakoe. Ulam uroe nyoe nyang ka lheueh geuba u tanoh suci, lé lakoe sigoe dua ka lheueh geuba umrah, beutingat neuh. Lakoe nyan ba lôn u tanoh suci, ngon yah neuh jameun jangan ka u tanoh suci, u tanoh mirah hantom geuba lom, padahai empat ilok ikan di matang. Nyang na geuba cit u tanoh anu tapi. Beutingat nyan, nyan itulah bersyukur. Makanya berterima kasih kepada manusia, jarang ureueng trem berterima kasih. Makanya ke konteks Maulud ini terima kasih, syukur kepada Allah geupeulahé Nabi Muhammad. Lagèe contoh meunoe, Teungku Imum, nyang soe na terima kasih keu Teungku Imum. Teungku Imum, meusti masa jabatan geuh nyan 5 thon, 5 thon Teungku Imum. Hinoe di uteuen bayi nyoe, padum reutôh, padum reutôh boh KK. Na KK meu-700, 700 kepala keluarga. Memang meunyoe 700 kepala keluarga, tamah peurumoh geuh. Kan keu tujoh tujoh 14 ka sijuta peuet reutôh droe ureueng. Ahli nyan tamah lom aneuk miet lom, cit ta-eu teudum na jai ureueng di uteuen bayi. Teungku Imum sidroe geuh. Nyan teumaté geutanyoe, gobnyan seumanoe. Seulama gobnyan jeuet keu imum padum reutôh droe ka geuseumanoe lé geutanyoe, lé Teungku Imum tanyoe. Nyang ubena nyang hadir malam nyoe nyang di uteuen bayi nyan punggong droeneuh ka lheueh kontrak ngon Teungku Imum. Kai maté droeneuh cit jaroe keu imum lam punggong nyoe. Lé nyan punggong teuh kalon teuntèe bèrèh mandum. Na nyang meukurab meunan. Meupeurumoh teuh hai eu lé. Ikei peurumoh dak meujeuet tatuka, tapeubloe keu brok-brok. Tapi Teungku Imum nyan jatah geuh nyan. Adak meudeh 5 thôn ka geuduek keu Teungku Imum, na nyang geupiôh Teungku Imum. Apa balas jasa kita kepada imam? Adak meudeh ka na takheun meunoe, hai tapéng 100 ribèe teupeu, 100 ribèe teupeu, ya peusapat péng nyoe, peusapat péng mandum, sa peusapat péng. Nyan ubé na péng nyan tajok Teungku Imum, Teungku Imum sakét dan sebagainya, tapeuubat. Tabi hadiah Teungku Imum, 5 thôn ka neuduek imum. Peue lom nyang jeuet keu keuchik? Nyan meunyoe sempat 700 boh KK, 700 masalah nyan bak keuchik seumiké sidroe. 5 thôn bak geupike keu tanyoe di uteuen bayi, na ureueng meudua ribèe di uteuen bayi, beureutoh ulèe Pak Keuchik. Ah, Pak Keuchik. Aneuk muda imeu'en bola bak lapangan, imiyueb, i Pak Keuchik lapangan ateueh ulèe ka iduek. Oh, ulèe bak seumiké keu masyarakat. Dipo nyoe peugah meudeh, dipo jéh peugah meudeh. Jameun jeuet keu keuchik mangat. Geujak u blang Pak Keuchik, na geuseumula meupadum mah-mah Pak Keuchik. Udah masyarakat, yak koh padé buet masyarakat, yak angkot padé buet masyarakat. Malam iceumeulehe ramé-ramé bak rumoh Pak Keuchik. Di ureueng inong singoh geujak lom, geujak krui padé ata Pak Keuchik. Nyan ata keuchik ata imum. Trok bak keunan ni seumiké. Jameun geubeudôh keuchik siap geujak bak keudè. Siap bak geuduek Pak Keuchik. Nyan meuteuga-teuga ju peugah. Pak, ah, ah. I keu Pak Keuchik, lôn bayeue beuh, bèk kacok péng beuh. Ban geubeudôh Pak Keuchik na geupiôh rukok. Geutanyong lé Pak Keuchik, "Ah, padum péng?" "Ka bèrèh Pak Keuchik, neujak ju keudeh." Kan padum péng ka bèrèh. Tapi sabe ka bèrèh, pakon ibayeue lé masyarakat. Nyan ban jihoreumat Pak Keuchik jameun. Uroe nyoe meunyoe geuteurimong, geutamong Pak Keuchik lam keudè, meunyoe galom geuteubiet ganyah, hana teubiet ureueng. Ban geubayeue Pak Keuchik mandum barô beudôh. Ka Pak Keuchik beuh, makasih Pak Keuchik beuh. Meunyoe tapeugah nyoe, ikomen lé ureueng, "Keuchik lawét nyoe ka na péng desa." Ya kan? Lôn tanyong bak droeneuh, ubé na nyang ka teuingat droeneuh di Aceh, keuchik nyang treun dari keuchik, hana sit dasar droe geuh kaya. Hana sit dasar keuchik nyan ureueng kaya awai, tapi keuchik nyan ureueng seudeurhana, tapi teuh geupiôh geuh nyan keuchik kaya raya gara-gara geuduek keuchik, padum droe na di Aceh model nyan. Hana. Lam model nyang teunak-teunak keuchik, trok bak uroe nyoe ka ureueng agam ureueng inong, "Kupaléh droe, kupaléh keuchik!" Ih, keuchik hana ikei, hana kudeungoe, barô kudeungoe lalu hop nyan. Buka. Nyan trok viral lom nyan. Preh-preh lom. Pokok jih droe ku gara-gara nyan keunan lawan tapi. Nyan eu hék keuchik. Kan mangat jeuet keu keuchik, hék that jeuet keu keuchik. Darurat militer na eu udeb bak keuchik. Lagèe boh trueng lam jié. Ibeudôh awak TNI malam, ibeudôh Brimob malam, ibeudôh Kapolsek malam, ibeudôh yak raun lam gampông. Nyang keuchik tanyong, poh 3 malam yak peugah bak keuchik. Salah bak geujaweueb keuchik, igantung bak takue, igantung keuchik. Awai, nyoe ceurita awai. Lheueh Pak Keuchik, bum, lheueh Pak Keuchik. Geupike Pak Keuchik ka seulamat. Ibeudôh teuntra iwoe, itamong GAM. Keuchik cit seutat. Salah geutôt, bunoe bak takue igantung. Ibeudôh lé awak nyan igantung, lé awak nyan igantung. Pokok jih keuchik lom keunong. Nyoe kan peugah ceurita, nyoe ceurita awai lé peugah ata ka lheueh. Kan lagèe boh trueng lam jié rat deh, han geutu'oh peutimang rat noe. Uroe nyoe bak geupeutimang masyarakat lom koh hék. Na model ureueng poh 3 malam mupake, keuchik yak peugah nyoe kan. Poh 3 malam. Ngon peurumoh mupake. Yak tok-tok pintoe teungoh malam rumoh Pak Keuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, Pak Keuchik teungoh na keugiatan geuh. Ka ho laén lom deungon nyoe ka ipeupake lom ngon keuchik. Ih, Pak Keuchik teungoh geubuet surat, teungoh peungeut surat gob. Ho teuingat nyoe. Beudôh Pak Keuchik, "Waalaikumsalam." Geupinggang ija-ija Pak Keuchik, bajèe kawöh han geudeungoe tu. Trok bak babah pintoe rumoh geutanyoe Pak Keuchik puta. Keunoe Pak Keuchik, na peureulèe bacut Pak Keuchik. Geukheun bak peurumoh geuh, rupanya dua ngon peurumoh geujak. Ka tamong ju keunoe. Teuka lé peurumoh bèk lé, kusut silap. Silap peumanyang lom ka tho. Ka tamong ju. Puta kheun Pak Keuchik. Meunoe Pak Keuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh karena droeneuh selaku ureueng tuha, karena lôn hormati droeneuh Pak Keuchik. Hormati Pak Keuchik, poh 3 malam ipeugah keuchik. Nyang paih ka ngon moto giléng dah bloh. Nyoe lôn jak bak droeneuh lé peugah Pak Geuchik mengenai tentang peurumoh lôn Pak Geuchik. Nyoe peue inong hanjeuet meutapakèe pih. Kheun keu peurumoh hanjeuet tapakèe. Geutôi lé peurumoh, bak peugah keu gob hanjeuet pakèe. Limong boh aneuk miet nyan jeuet keuneuk pakèe. Aneuk Pak Geuchik, itu lôn sitok salah kah bèk kaba mengadu inoe. Geutôi peurumoh bèk na peusalah-salah lôn, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh. I Pak Geuchik, ulèe ka lagèe ureueng Samadiyah, droeneuh pih. Bèk dudoe geukheun lé Pak Geuchik, seungab. Geutôi lé kah, salah droeneuh Pak Geuchik. Apa ku ka salah lôn lom? Ka memang ada kejadian. Nyan, na teuingat keu jasa Pak Geuchik, peue nyang tabalah uroe nyoe jasa Pak Geuchik 5 thon, 10 thon. Gampông geupeugöt, lorong geupeugöt lé Pak Geuchik, geuusahakan meulasah kadang lheueh ka lagak. Cit neukalon uroe nyoe meulasah, lheueh nyoe tanyoe lôn sempat lôn seumayang Isya di meuseujid bak meulasah tanyoe. Ka pakèk AC dalam. Lupie meusab-sab, ka cukôp göt ka. Nyan ateueh jasa Pak Geuchik nyan, na teuingat. Dak meudeh 5 thon Geuchik nyan geuduek keu Geuchik. Keunan watèe geuneuk treun tameudeh tanyoe hai. Nyoe Pak Geuchik awai ka geuneuk treun, tanyoe taneuk piléh laén. Mam nyoe hana tapiléh lé Geuchik nyan, peue oleh-oleh tabi. Teuh péng keunoe 1 juta sapo, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta. Tabloe moto Avanza saboh. Tajok Pak Geuchik. Oh, Pak Geuchik, kamoe terima kasih ka lheueh neupimpin kamoe 5 thon, aneuk kamoe, kamoe ka hék droeneuh Pak Geuchik ateueh urusan nyang ka neuseumiké keupada kamoe. Nyoe pat hadiah kamoe Pak Geuchik, Avanza atau Innova Reborn tu. Jok Pak Geuchik, geutôi Pak Geuchik, alhamdulillah. Ho Pak Geuchik inoe na lagèe. Nyan meunyoe lagèe nyan ibi hadiah lé masyarakat Pak Geuchik, kali nyoe neupiôh droeneuh keuneuk ék lôn keu Geuchik inoe gampông. Pat takue. Nyang na ka teupeue teunak Geuchik meukeubah-keubah ya bah. Tantang cit ka beutôi keu mandum. Ka nyan Pak Geuchik, ya? Kubela neuh, kubela neuh Pak Geuchik. Ilôn cara kubela. Bukai lé. Meunyoe meunan terima kasih, sidroe ureueng inong terima kasih keu lakoe. Masyarakat terima kasih kepada pemimpin, murid terima kasih kepada gurèe, aneuk terima kasih kepada orang tua. Beupandai-pandailah berterima, nyan bersyukur kepada Allah. Meunyoe meunan tanyoe juga terima kasih Allah telah menjadikan kita umat Muhammad. Peue terima kasih, apa syukur, alhamdulillah kita. Cit neukalon. Geutanyoe geupeugah jeuet keu umat Muhammad lé Allah. Nabi Muhammad, nabi nyang akhir zaman. Meunyoe meunan tanyoe umat nabi nyang akhir zaman. Peue keuleubehan bak akhé? Geutanyoe barokon tapike nyang leubeh nyang awai, tapi ternyata Allah menyimpan kelebihan pada akhir. Nyan keuh nyoe watèe ikot lomba-lomba ureueng pasti preh nyang terakhir. Kenapa? Bagi hadiah. Ya. Tajak kuliah pasti tapreh nyang terakhir, karena watèe nyan diwisuda. Cit neueu dakwah sampai na ureueng trok bak dakwah geupreh nyang terakhir. Beuklam hana geujak, malam terakhir Teungku Wahid. Cit neukalon lom, nyoe leubeh nyang akhé geupeugah Tuhan. Hai, nyoe keunoe neueu, Abdul Wahid na nyoe, na lam Quran na lôn peue hana? Bak phon meurumpok, bak ayat kursi. Surah Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid," na lam Quran bak awai. Abdul Somad hari ini pendakwah cukup hebat, Abdul Somad. Na lam Quran peue hana? Nah, bak pat, bak terakhir. Qul huwallahu ahad, Allahus somad. Ternyata Abdul Somad, soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Soe hebat Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Teudakwah soe lé bi seudeukah keu Abdul Wahid ngon Abdul Somad. Ipakat éh Abdul Somad bak hotel, ipakat éh Abdul Wahid bak meulasah. Kiban tapeugah teuma, ilôn pih sadar Gusti. Ternyata Allah menyimpan hebat itu di yang terakhir. Nyang keujeuet malam nyoe tadakwah barangkapeue jeuet tapeugah, nyang hebat kan bak akhé teuk na do, ubot na dodoi ron. Oke, lôn murôm ka dodoi. Meunyoe meunan yang terakhir. Meunyoe meunan Nabi Muhammad, padahal kalau kita lihat dalam sejarah, nur Nabi Muhammad pertama Allah ciptakan. Pakon han Nabi Muhammad ju awai? Ternyata Nabi Muhammad yang akhir, Nabi Adam ilée geupeugah Tuhan, Adam, Idris, Nuh, Saleh, macam-macam dum, yang terakhir, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, Nabi Muhammad. Ternyata geutanyoe geupeugah jeuet keu umat Muhammad, nabi, umat nabi yang terakhir. Peue leubeh jih? Rupanya biasa ureuëng nyang terakhir nyan hana payah preh gob. Nyang preh gob nyan ureuëng awai. Meusi droeneuh neuwoe terakhir na neupreh gob. Peue neupreh droeneuh terakhir? Nyang preh gob kan ureuëng awai. Meunyoe awai neuwoe, "Ka kupreh Siti, kupreh sini, hana trok." Bang Don lhèe ho geujak. Itanyoe terakhir, peue tapreh man? Di kabeh iwoe gak baru tawoe teunang rot. Nyan, rupanya geutanyoe geupeugah keu umat Nabi Muhammad, umat nyang terakhir, tanyoe hana payah preh gob. Lôn tanyong bak droeneuh, umat Nabi awai-awai, meusti Nabi Adam, Nabi Idris, Noh. Nabi Noh ka na umat geuh. Umat Nabi Noh nyan ho ka jinoe? Kabeh meuning, meunyoe ka meuninggai pat, lam kubu, awaknyan ka lam kubu, meuploh ribèe thon lam kubu, itanyoe mantong taéh lam keuleumbu. Meunyoe meunan awak jih cukôp jra ka meuploh ribèe thon lam kubu teungku. Meunyoe keunong poh buam bum geupoh lé malaikat. Pasti geupoh sabe-sabe meunyoe ka salah awaknyan geupoh. Geutanyong lé ureueng nyan lam kubu, "Wahai malaikat, sampai pajan neupoh kamoe?" Geuseuôt lé malaikat, "Sampai kiamat." Geutanyong lé umat Nabi Noh, "Man pajan kiamat? Treb that ka sabe-sabe geuthat treb ka neupoh-poh kamoe." Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilèe, awak uteuen bayi hana habéh maté." "Eh, malaikat, ada apa urusan kami dengan orang utan?" Orang utan. Di hutan kanak-kanak itu. Ah, uteuen bayi kok, uteuen aneuk miet. Hutan kanak-kanak. Urusan kamoe. Geuseuôt lé malaikat, awaknyan umat Muhammad. Meunyoe galak habéh maté awaknyan hana kiamat donya, geupoh sampai kiamat. Awaknyan kuthat treb ka lam kubu, itanyoe mantong taduek-duek inoe. Geuseuôt lé ureueng uteuen bayi, hinan na kubu jameun saboh, padum thon, 40 thon, 50 thon, 50 thon hana jameun tabandeng ngon umat Nabi Nuh nyang ka meuploh juta thon lam kubu. Meunyoe meunan geupeugah tanyoe terakhir lé Allah supaya bèk treb lam, ini hikmahnya, geupeugah keu umat Muhammad. Saboh. Nyang keudua, watèe geupeugah tanyoe umat nyang akhé zameun geupeupaneuk umu lé Allah. Tanyoe umu paneuk. Nabi-nabi laén kok panyang-panyang umu, Nabi Muhammad cit 63 thon lagèe lôn peugah bunoe leubeh 4 uroe. Nabi laén na nyang 1000 thon udép, maka tanyoe pih geupeupaneuk umu lé Allah. Walaupun doa panyang umu na, umu item panyang. Dalam doa tamita, talakèe doa, "Allahumma tawwil umurana," ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Nyan kan panyang umu ku. Makna tawwil umurana nyan walau teuta eu bahasa Arab, nyoe panyang, tapi makna yang dikehendaki berkah umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu nyan beumanfaat keu agama. Hai, Abuya Muda Wali hana panyang umu geuh teungku, muda that Abuya Muda Wali meuninggai, tapi malém ureueng meusaboh Aceh gara-gara gobnyan, nyan umu manfaat. Zainuddin MZ teungku hana panyang umu, tapi ci dakwah Zainuddin MZ, bansaboh nyan iteungoh lé gob. Ureueng-ureueng gèt akai cit paneuk-paneuk umu. Neukalon. Maka itu beureukat umu, kan panyang ku. Nyang gura na ureueng panyang umu, umu hana manfaat. Entah tahu deh begitu 20 thon ka teuéh lam pai. Ka tuleueng tinggai. Taba bak dokto taronson maté meusen. Yue baca Yasin ka 20 sagoe hai tem meuninggai. Hantom peugöt pinai rumoh. Eh, hana geuteupeue, ih, hana geuteupeue. Ladôm na nyang tatanyong, "Droeneuh Abuya padum umu kah?" Ka tuha ku. Masak Jepang na teuingat, na kuteumeung sôk silop, silop, silop Jepang. Masak Belanda jameun na teuingat, na buah, na leueng-leueng kuteumeung yak koh, na leueng Belanda. Peue kitab nan teumeung beuet, hana kubeuet teungku, lalée kulét-lét ceurita apui jameun. Lheueh nyan sikula glah padub, sikula pih hana kuteumeung jak masa Jepang ku, rupanya agama tan Pancasila han. Sapat hana tupat pakai, keupeue umu panyang that. Tapi ureueng gèt-gèt nyang umu kan paneuk umu, tapi bagaih geucok pulang lé Allah. Kenapa? Umurnya bermanfaat. Nyoe rahsia lôn peugah bak droeneuh, tapi bèk neupeugah sapat. Abdul Somad peuet boh mazhab jeuet. Malik, Hanafi, nyan mandum jeuet Abdul Somad. Carang that Abdul Somad. Nyan beuneupeuteupeue nyoe rahsia bèk neupeugah sapat. Hana panyang umu Abdul Somad. Hana treb nyan meuninggai Abdul Somad. Ya? Meunan geupeugah Tuhan. Ureueng asai ka paih-paih meunan geupeugah Tuhan. Nyan meuninggai aju Abdul Somad asai ka lheueh dakwah mandum habéh. Alheuh nyan barô seutôt Abdul Peubuet Wahid ilèe, Wahab aju ilèe, keupeue keunoe aju droen. Inan si galak that peumaté gob. Kamu deh ka Wahab-Wahab ilèe keudeh peubuet keunan. Meunyoe meunan ureueng-ureueng gèt akai bagaih, ci neueu ureueng nyang brôk akai, hana tu'oh peugöt pih. Itimbak lé peulisi dua goe, gak bagatéh, hai maté. Reubah honda peuet goe, hai maté-maté. Pancuri leumo nyan, hai ki maté pancuri. Kali jan antok-antok bak tameh lewat nyan, han maté tu. Tapi nyang gak-gak akai neu, aneuk tanyoe rumoh neu, nyang gak akai tajok bak dayah, simalam tagai sakét pruet ipuwoe rumoh, abéh umu. Nyang i rumoh nyan, nyang model sipak ayah nyang trauma, icue péng mai, talo-talo taku ma, tameudoa geulanteue, kata, geulanteue pih han jak tak, kata sakét. Bukai lé ka peubuet keunan. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugét paneuk umu lé Allah. Doa panyang umu na umu hai tem panyang. Teungku Imum meudoa lom panyang umu, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah. Kuk teugeurok geuh. Pum, rubah, pak, meuninggai. Doa panyang umu tapi meuninggai. Nya rupanya umat Muhammad geupeugét paneuk umu lé Allah. Setelah pendek umur ada diskon. Nya hayeue lom. Umu paneuk na diskon. Tah diskon. Tanyoe meunan lahé na wajéb seumayang? Hana. Pajan barô wajéb seumayang? Ureueng inong umu 9 thon. Di kamoe agam umu 15. Geutanyong lé ureueng inong, "Pakon ureueng agam teungku teulat geuseumayang, umu 15 thon barô seumayang, kamoe ureueng inong umu 9 thon ka seumayang?" Idroeneuh bagah mulai seumayang kareuna le piôh-piôh. Di kamoe agam teulat mulai, hana piôh-piôh. Tanyoe agam na piôh seumayang? Hana. Hana cerita halangan tanyoe agam. Muprang lam prang wajéb seumayang. Han ék dong duek, han ék duek éh. Ahli nyan han ék nyan, han ék isyarah beuet ngon jaroe, isyarah ngon mata, klep-klep. Han ék klep-klep lé, nyan barô maté, barô piôh. Kamoe agam hana cerita piôh seumayang. Droeneuh ureueng inong awai mulai umu 9 thon ka seumayang. Bagah le piôh-piôh. Teungoh seumayang ka trok lé halangan. Na nyang model 3 uroe halangan, 3 uroe hana seumayang. Keunong model 7 uroe, 7 uroe hana seumayang. Keunong nyang model 15 uroe, 15 uroe siteungoh buleuen pré. 15 uroe halangan ureueng inong hana seumayang, pré-pré duek-duek, pipie rukok keudroe. Tanyong bak ureueng inong pakon hana seumayang, halangan teungku. Ureueng agam jeuet keu meunan. Meusti ureueng agam tanyong pakon hana seumayang, halangan, nyoe payah taturi luweue geuta-eu. Ka? Meunyoe meunan ci neukalon. Meunyoe meunan umu 15 thon meusti kamoe agam, barô wajéb seumayang. Ka? Meusti umu 20 thon meulinggai. Meusti umu 20 thon meulinggai, keu koh 15 lé. Nyoe umu gohlom balek, koh 15, berarti nyang berurusan 5 thon. Meunyoe na 5 thon nyan na lam dayah tinggai. Insya Allah. Na meu-4 thon tinggai lam dayah meusti. Nyang 4 thon tinggai lam dayah, seumayang ka beureh nyan. Pasti beureh seumayang. Hai lam dayah tinggai kiban beureh seumayang. Meusti suboh hana tajak tanyoe bak ie, jak ie bak tanyoe. Tsunami lokal. Brum, lé keu ka tajak seumayang, seumayang ka hana soe jaga. Nyan pajan barô hana soe jaga lé, teuka tateubiet i dayah. Man sithon tawét-wét inoe gampông, le tinggai kadang bak takeureuja, na seumayang mugreb, tinggai isya, na isya, hana suboh. Nyan keu nyan ngon awak nyan sagai geutot lam neuraka. Ci meunyoe umu panyang, Teungku, meusti geubri umu 1000 thon, tinggai teuseumayang. Ci neubayang meunyoe 1000 thon, teuga that teuseumayang, 100 thon, 900 thon tinggai seumayang, 900 thon tinggai seumayang, padum treb payah taéh lam neuraka, naudzubillah. Tapi tanyoe umat Muhammad lé geukoh keunoe geukoh keudeh na diskon tinggai seumayang cit nyan. Meusti na tinggai meu-1.5 thon, meusti 1.5 thon. Meunyoe taeu di akhirat, siuroe di akhirat, 1 hari di akhirat, 1000 thon di do. Apa ni umu tanyoe 1000 thon? Sikhan uroe di akhirat, 500 thon di donya, tanyoe hana udeb 500 thon. Mam nyoe dub-dub umu tanyoe kan padum menit tagai lam neuraka, ya, di akhirat. Geucok blum geutiek lam neuraka. Hana padum menit tagai deh. Geukheun lé malaikat droe teuh, ka jeuet ru ngon awak droe teuh, awak uteuen bayi. Su malaikat droe teuh, ai bah inan lé. Hanjeuet-hanjeuet, ka seb ka abéh watée nyan. Ha, jih umat Muhammad, rhung ju keudeh. Ha, ternyata gara-gara paneuk umu hana panyang maksiet. Ci meunyoe geubri umu 1000 thon, 100 thon taseumayang, 900 thon maksiet. Umu ma geutat treb lam neuraka inan. Keu malaikat droe ka jeuet rhung nyan. Geuteupeue malaikat droe, ah, lah bah inan. Baru 850 thon teuk. 850 thon teuk bah inan deh. Nah, ka treb lam neuraka. Nyan, tanyoe umat Muhammad kan umu geupeupaneuk na diskon, alheuh nyan siap geubri peunyakét lé Tuhan lagée bunoe cerita. Gara-gara sakét pi geupeuamphon dong. Ha, ni han panyang maksiet. Oh, malam nyoe nyang tapeuriksa lakée meu'ah. Nyoe kamoe-kamoe agam nyang tapeuriksa, meusti na dokto ta-check up, ta-check up malam nyoe. Nyan adak na nyang sehat meulhèe droe lam kawan. Laén cak abang nyang putôh nyang. Asam urat, kolesterol, lambung, hana meukadoe teupeu api kan? Nah, i gob na nyang asam urat, nyang asam mulut sidroe geuh. Babah geuh kamoe meunoe. Peunyakét mandum geubri peunyakét, keupeue geupeuamphon dong. Ban ka geubri peunyakét, hana panyang maksiet. Nah, meunan. Meusti contoh nyang lôn peugah. Meusti meuzina na reuncana taneuk meuzina meu-50 thon. Umu teuh hana trok dub nan. Ulôn ka keunong peunyakét lagée apa-apa nan. Na tajak u Medan, lakée meuáh meusi. Dan nyang na péng bacut na pernah jak u Medan, meulhée goe keudeh u Medan, geujak meuzina i Medan. Nyoe ka keunong peunyakét. Ikheun lé ngon bang pajan tajak u Medan lom. Geuseuôt hai kujak lé. Man sinong jih telepon droeneuh sabe. Han keumah lé, oh, asam urat, aki lé kupeucikok, hanjeuet kupeuteupat. Ka tinggai keu Allah, astagfirullahalazim, ya Allah, alé, ya Allah, alé. Sebab aki-aki teuka cikok. Ka geupeuamphon nya ka tatem taubat. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugét umu paneuk lé Allah, bék panyang maksiat. Ka, utak hikmah lom. Cit neueu lé geupeugét umat akhé zaman bék treb lam kubu. Geupeupaneuk umu bék panyang maksiat. Ahlinya nyang luar biasa umat Muhammad geuibadat niet tapi pahala rayeuk. Artinya, rayeuk bonus tanyoe. Hai mi eu, neuseumayang droeneuh 100.000 rakaat, sanggup? Meusi inoe i Uteuen Bayeue neuseumayang 100.000 rakaat, sanggup? Hana soe ilham. Meulôn ureuëng peugah han ilham. Tapi Allah geupeugét na cara nyang model sigoe taseumayang geubri pahala 100.000. Tabeudôh tajak u tanoh suci, ban taseumayang bak Masjidil Haram saboh rakaat saban lagée 100.000 rakaat masjid nyang la, ya, ni geupeugét Tuhan. Kan sigoe sagai, pahala geupeurayeuk lé Allah. Ahli nyan geupeugét buleuen lé Allah, na buleuen simalam tateumeung ibadat lam buleuen nyan, itu buleuen Ramadhan. Na malam, malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Padahai simalam dah, 1000 buleuen. Ha, ni. Seumayang 70 rakaat tiep-tiep malam, sanggup? Han. Meunyoe meunan geubri pahala ra laén ni Tuhan. Sigoe tajak bak majlis taklim, taduek bak ureuëng seumeubeuet, na teungku seumeubeuet tajak taduek ju tadeungoe, nyan saban lagée taseumayang sunat 70 rakaat. Nyang keujeuet tena beuet neujak. Hai teungku lôn hanjeuet kukheun kitab, teungku hanjeuet neukitab tan ni keudeh. Neubloe ju kitab neuba. Peue kitab? Sabilai geupeugah hai teungku. Ba ju kitab sabilai, tayue bloe ju tatuléh. Tajak bak tukang kitab, sabilai neubi saboh bang. Padum yum, 80.000, neujok péng cok kitab, teubiet neuba. Hai teungku lôn hanjeuet kitab, hanjeuet tan keudeh neuba ju. Trok keunan neuduek ju siap neubuka kitab. Pura-pura tanyong bak teungku, "Leumbai padum teungku?" "Leumbai 57." Neulap ju bak teungoh ju, huap ju, ka habéh na urusan. Itanyong lé ngon di sampéng, "Pat?" Neutunyok limong neuk neujaroe, hinan ka eu keudroe keuh. Watée geukheun kitab, teungku, neueu ju kitab nyan, hana neuteupeue tan ni keudeh. Wah, hala kalon kitab ka na. Singoh teuh geutuntot bak mata, ho kaba mata, ku eu kitab ya Allah, eu, man jeuet keuh hana keudeh. Soe nyang ka jeuet, meunyo nyang ka tupat pih kalon teuntée jeuet lé. Nyang ka jeuet dia ta eu keudroe. Geulop teungku ta eu lé, talop lé tanyoe hom. Teungku leumbai 50, tanyoe 150 leumbai. Lop-lop nyang keudroe, habéh nyan tatôp, tabeudôh ta-awak, ka jeuet taba-ba kitab mantong pih kana paha. Hai teungku, lôn hana péng, teungku lôn bloe kitab. Neumé bantai. Neumé bantai ju culok lam geutiek. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Ho mian, lôn jak beuet, Teungku." "Ma rayeuk that kitab kah?" "Kok brat hék lôn uroe nyoe, Teungku neuh. Kadang teungeut-teungeut lôn, Teungku, peumeu'ah keudeh enteuk beuh. Gét bak sagoe duek." Aduh, cuba sagoe. Teungku geuseumeubeuet, tanyoe taseumeuplah. Ih, Teungku lhée ôn kitab, tanyoe lhée ôn beupeuen. Ting su glah, hai bagi kupi, tabeudôh, dah kupi dua neuk. Ajak kupi ya woe. Itu lé kau, ya, sagai keunan, 70 rakaat seumayang sunat. Trok bak nyan mantong kana paha. Itanyoe ya agam-agam daripada teungeut bak keudè kupi, gét teungeut lam meunasah ngku. Gét teungeut watèe beuet, teungeut nan jeuet na pahala daripada teungeut bak keudè kupi babah teuh ha meunan. Ie kupi panas ka jeuet keu ie kupi dingin. Tikang glah hana abéh-abéh. Nonton bola lom, teungeut meugrong-grong, teuh abéh bola teuh nyang bak gob. Soe teulo, keupeue cit keujan keunan neujak keunoe rumoh udeh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kelebihan umat Muhammad, ibadat ubit pahala rayeuk. Peue lom kelebihan umat Muhammad? Ya, nyoe peureulèe tasyukuri. Geutanyoe umat Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Tanyoe gasien han item kaya ngku. Doa kaya na, kaya han item. Na peureulèe doa kaya? Han item kaya keupeue doa? Teungku Imum geubaca doa kaya, "Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini." Allahumma ya Ghani, wahai nyang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Teungku Imum meunan geutreun di meulasah ka gadôh silop. Geuwoe u rumoh, tangen gadôh. Geu-eu lam geurupoh manok maté lhèe boh. Heh, deugém doa-doa kaya peue nyang na beh. Oh Tuhan, peue jeuet meunoe. Rupanya bak teukhém nyan, heh, teukhém geusaba geuhnyan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah beuseurta nyang ureuëng saba. Gara-gara gadôh silop maté manok gadôh tangen, heh, teukhém geuhnyan ka lam syuru. Nyan, umat Islam han geupeukaya Tuhan. Inoe di uteuen Bayeue soe nyang paleng kaya? Soe paleng kaya? Na padum keukayaan? 5 miliar. 5 miliar kaya. Ilôn Teungku na péng ku 5 miliar. 5 miliar pane kaya? Hana meusaboh moto Raffi Ahmad pi. Raffi Ahmad kaya Teungku. Hai, hana meuduek keukayaan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo sipatu jimeuh. Pesawat jet pribadi jih luar biasa, paleng meuhai, cukup kaya-kaya, kaphé geupeugah Tuhan. Tanyoe ureuëng Islam han geupeukaya Tuhan. Pakon han geupeukaya? Rupanya bék panyang masalah di akhirat. Nyang keujeuet tageupeuriksa di akhirat Teungku leubeh rayeuk masalah ureuëng kaya keutimbang ureuëng gasien. Entah idrop gubernur ngon idrop ureuëng nyang na di uteuen Bayeue ureuëng biasa, soe leubeh mudah proses? Leubeh mudah tanyoe ureuëng gasien. Di ureuëng kaya watée idrop lé KPK Teungku 3 buleuen ipeuriksa hana seuleusai lom pemeriksaan. Tanoh inoe, sawét inoe, rumoh inoe, saboh kon saboh rumoh kok jai, kok treb ipeuriksa ureuëng kaya hana habéh-habéh, menteri Teungku idrop. Gubernur idrop cukup treb iproses lé KPK. Ka 3 buleuen bak peuriksa-peuriksa barô ikhok palée keunong hukuman 40 thon lam penjara atau seumur hidup. Ureuëng gasien pane na Teungku. I ceumeucue inoe di uteuen Bayeue krup geudrop lé Pak Geuchik. Peue kasus? Cue silap gob. Geubot jaroe Pak Geuchik, geureugam jaroe Pak Geuchik. Keunoe ka eu kheun Pak Geuchik. Nyan. Nyoe 3 kilo meunyoe rot u ateueh. Keupeue ka cue silap gob? Pulang! Kupulang Pak Geuchik, kupulang, kupulang. Ka pulang ban! Kupulang Pak Geuchik, kuwak cok inoe. Meunyoe hana ka gisa paki, ku gisa paki. Cok silap, jok pulang. Heuh, Pak Geuchik. Heuh, jok pulang. Ka habéh seuleusai, seuleusai masalah. Maka trok meutika uroe pi masalah. Tapi ci neukalon ureuëng kaya-kaya meubuleuen dipeuriksa. Maka di akhirat itu yang lama proses ureuëng kaya. Watée geusidang ureuëng kaya pertama geupeuriksa lé malaikat. Geutanyong na iman. Apa rukun iman? Geupeuriksa iman lé. Hinan mantong muploh ribée thon han seuleusai. Dudoe geutanyong tentang Islam. Berapa Islam, berapa rukun Islam, apa yang membinasakan Islam. Toh tanda-tanda Islam. Igobnyan hana meugeubeuet hinan pi muploh thon ka han seuleusai. Akhirnya geutanyong seumayang, "Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah." Juga yang pertama ditanya solat. Na seumayang, geutanyong bak ureuëng kaya. Geuseuôt lé ureuëng kaya, "Na, na, na," tapi le tinggai. Peue jeuet le tinggai, sibok. Karena sibok i laôt na bot dua boh, hal nyan moto beko bak jalan pi na, moto meu pi na, lang-blang moto ijak-jak bak jalan pi na, keudè na 13 boh pintoe, kuplueng keunoe, kuplueng keudeh, le tinggai seumayang. Saboh watée tinggai seumayang, geutuléh bak pintoe nuraka, geucap, geustempel, puluhan ribu tahun payah tameulangue lam krueng, lam nuraka nyan. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Na puasa?" Geuseuôt lé ureuëng puasa, "Na, na, tapi le tinggai." "Pakon?" "Han jeuet lôn theun deuk lambung." Ureuëng kaya bagaih that keunong peunyakét. Nya. Aneuëk ureuëng kaya ngon aneuëk ureuëng gasien eu beda. Aneuëk ureuëng gasien poh 10 malam jitoh ujeuen geusuet bajée lé yah, jak manoe keudeh. Lam ujeuen inan ican-can geurubong-geurubong meulalu hok, tamong meudalam ya rah droe ya ih. Hana pilek-pilek. Aneuëk ureuëng kaya keunong, barô keunong rintik-rintik. Kena ujan semalam. Ureuëng kaya ngon ureuëng gasien beda. Nyoe lakée meu'ah. Kon tapeugah jih, Pak. Aci neueu nyang jak bak dakwah malam nyoe ci neupeuriksa. Na ureuëng kaya lam kawan nyoe? Hana, ureuëng kaya han jeuet meujaga malam, keunong angén. Tanyoe gasien lam angén hai tamong angén. Ureuëng gasien ateueh kompresor geuh hai tamong angén. Lam angén inan mupéh-péh teungeut, angén kok teuga bak binéh pasi, geuikat ayôn, bum, lam angén. Hana tu'oh tamong angén, tineuk tamong angén lam badan, ikheun angén lam badan. "Oh, lôn kamoe-kamoe keuneuk teubiet nyoe. Bék ka tamong lé, kamoe keu that susah meuteubiet." Ureuëng kaya han jeuet. Cit ureueng-ureueng gasien nyan. Tanyoe ban lheueh ujeuen nyan. Cit nyang na ujeuen lom hana lé tika-tika ka lheueh tok, ka lheueh geupleueng-pleueng ngon punggong bahan tok. Lam naleueng geuduek hana bulut ureueng gasien biasa. Ya, meunoe Adam tapeudai awah poh 2 malam pih jak ureueng gasien. Hana sapeue pih teungeut geuhai gaya. Tapi ureueng kaya siapa nyang han jeuet? Maka ureueng kaya siat, lagèe jak bak dakwah ureueng kaya siat, geubeudôh lakèe idin. Lôn han jeuet jih ku, han jeuet meujaga, sibuk. Tapi sabé sibuk nyan. Padahai cukup kaya, geugeumita péng, uroe jih bubek sibuk. Tapi ternyata watèe ka le péng, meutamah sibuk. Itu juga sibuk, sibuk mah. Hana urusan sapeue. Nyan ban keulebihan ureueng gasien. Nyang keujeuet ureueng kaya nyoe trép geutanyong na puasa. Han jeuet lom puasa, lambung. Ureueng gasien, ureueng kaya lambung. Cit eu teuja bak undangan, beda ureueng kaya ngon ureueng gasien, bukan? Ureueng kaya teugeujak ngon moto. Ban trôh moto, sep, idong moto, moto Vellfire atau Alphard. Mantap, uma, kok hebat moto nyan, sep, teuhah pintu. Teuhah pintu nyan meunyoe tapasang kamera, teungku that trép, ta-eu geutreun. Watèe geutreun, sep, rupanya tungkat ilèe. Ta-eu kejak tungkat lé nyan baru meuculok ujong gaki bacut-bacut. Lagèe lam filem robot keudéh. Sep, geutreun ureueng kaya. Geujak bacut-bacut bak undangan gob. Trôk bak undangan gob geucok pingan. Lheueh geucok pingan, lheueh nyan canca saboh. Ureueng kaya, meunyoe ibu-ibu cit meunoe teugeukcok. Lhèe krek geupeuduek meugeudang teuk. Nyang keubak dang nyan pajoh bu. Peugah haba ngon, "Eh, tolong fotoin ya, fotoin ya." Nyoe bu dua neuk. Alèh nyan pajoh, hana meupajoh, pih cok peuduek ju hinan. Jieb ié dua neuk, peugah haba, beudôh jak woe. Nyan, ureueng kaya, sapeue nyang jeuet pajoh? Rupanya dua krek geucok, watèe geu-eu sie kaméng, kolesterol. Ban geu-eu udeueng wat, nyan pih lom. Alèh nyan karéng, asam urat. Boh reuteuk, asam urat. Toge, asam urat. Keurupuek muling, han jeuet meugeu-eu pih ya geu asam urat. Sapeue han jeuet pajoh? Rupanya boh tomat tok dua krek geucép-cép nyan. Man bak keunong tanyoe gasien, RBT tajak. Honda galom maté tanyoe kawiyup. Plak trôk bak khanduri. Ban geu-eu sie kaméng, paih that tambah dara geutanyoe hana keunong. Anta peugah uma sie kaméng hana lé bang, nyang na tinggai nyoe pat sie manok potong jeuet bang. Jeuet cit. Udeueng wat bang jeuet, paih that. Udeueng wat pih hana lé bang, nyang na karéng, kaboh ju. Bang, nyang na tinggai jengkol bang, yôh kôp bèrèh. Ôn ubi bang ngon belacan, ata ka biasa boh ju. Hana teupeu-teupeu nyan, hana kok kolesterol nyan. Boh-boh timon guro ju sia peunoh ju dalam boh-boh reuteuk ukuran lam pingan keunet hana pat duek ku. Hana kolesterol. Watèe lheueh nyan geubeudôh geujeungök keunoe geujeungök keudéh geujak lom tamah lé duek teuh hana paih sagai. Deuk ku galak leubu beungoh. Nyan lé ureueng kaya jeuet lé nyan. Cit na beda teuh ureueng kaya ngon ureueng gasien. Ureueng kaya piôh bak kafe. Nyan kan formalitas mantong. Teuta-eu kafe meutuléh na resto kafe lé pupuk ka. Beudôh duek teuh bak kafe ureueng kaya, nyan cit boh-boh watèe sagai. Ban geujép kupi ureueng kaya, espresso saboh. Iboh teuh espresso, ubé noe plôk, ubé noe glah. Nyang glah nyan teubayang teuh kan lagèe ié meurubôk taboh-boh lam ceuntra keunan. Iboh teuh pipet. Jép deuh. Ban tajép, padum yum espresso nyan, 15 ribèe saboh. 14 ribèe saboh. Jép deuh. Tiga cret, peugah ata haba, simalam beungoh. Buka-buka HP, duek peugah haba, cret tiga. Nyan lhèe goe tacret. Ban tacret tiga tu, hana jép lé. Tabuka, tapike nyoe sangka Lailatul Qadar. Ban tabuka ka soe dalam. Tatanyong padum pèng, 15 ribèe. 15 ribèe lhèe goe cret. Tanyoe lam gampông, 15 ribèe, peunoh ciri iboh. Tak bloe kupi siat bak keudè nyan 15 ribèe. Saboh ciri iba u meulasah, habéh payah puwoe, soe lom kupi, soe lom kupi, geutat jai bak. Keuneuk payah taboh lam plastik tatinggai inan. Mangat that. Ureueng kaya kan pabéh-pabéh watèe sagai tinggai keu nyan. Ya, nyoe kan taejek ureueng kaya, tapi nyoe keunyataan uroe nyoe. Hingga duek inan tikhan malam. Uma kok hèk. Tapajoh bu ngon ureueng kaya, tanyoe-tanyoe jra teuh. Ikat nyan cit ka hanjeuet pajoh nan geu, na tanyoe hanjeuet tacok. Sabe-sabe gasien tu talungkop talam-talam. Buka puasa bak rumoh ureueng kaya, rab maté tu. Ureueng kaya buka puasa, ie putéh saboh glah, geuh nyan ie mamèh cit ka hanjeuet keunong. Geuh nyan ka keunong keucéng manis. Geupeusaban teuk ngon geuh nyan. Ie putéh buka puasa. Tanyoe rumoh seutrok saboh kaca taboh. Nya kan? Nya. Igat nyan ibu peudah, syet ibu peudah. Lam plôk nyan kaca aqua gelas, nyan inan pajoh ibu peudah. Tanyoe i rumoh, tanyoe gasien lam rantang geuboh. Baik dah mubuet. Ureueng kaya angka geuh nyan. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya geupeugasien tanyoe bèk le urusan. Ureueng kaya kok jai urusan di akhirat. Geutanyong na puasa, geutanyong bak ureueng kaya, na jak haji, na jak u tanoh suci. Geusok lé ureueng kaya, "Uma hana sibuk." Le that-that ureueng kaya-kaya inoe hana leupah jak u tanoh suci. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na jak beuet?" Kok le ureueng kaya hana jak beuet, sibuk geuh nyan ngon hareuta, geumeukat nyoe, geumeukat jih, malam han geuteumeung jak bak majlis taklim. Geutanyong bak ureueng kaya lom, "Na amar ma'ruf nahi mungkar?" Kok jai hana, nyoe lakèe meu'ah. Tapi tanyoe gasien mudah that di akhirat. Tanyoe pertanyaan pih hana le tanyoe. Geutanyong bak ureueng gasien, "Na seumayang?" Geusok lé ureueng gasien, "Na, na, na." Ho tajak hana seumayang. Kadang sibuk, geusok lé ureueng gasien, "Hana sibuk lôn malaikat, hana sibuk, hana sibuk." Peue sibuk man? Ilôn tanoh ku hana, rumoh kutan, kuduek bak rumoh sewa gob. I kamoe hai malaikat, le pajoh bu mugreb, le mugreb, seumayang mugreb, pajoh bu, duek pajoh bu, piep rukok sibak, jak éh ju. Malaikat hana nonton-nonton TV. Hana TV, peue tanonton? Na TV bangai saboh, ka reuloh, han deuh lé sapeue, sapeue han deuh lé, teupeudeb, ideh laôt deuh bakat na. Man peue ta eu? Man bak-bak HP, hana HP, ma HP tan lôn. Hana HP. Éh ju kamoe duek seumayang Isya, éh ju beudôh suboh lom, seumayang suboh, habéh beurangkat mita rezeki. Beres keu malaikat. Nyang keudua geutanyong malaikat, "Na puasa?" Geusok lé ureueng gasien, "Peue puasa?" "Sabé-sabé ku puasa." Man peue jeuet sabé-sabé, hana teupeue pajoh. Adat aneuk pajoh, hana teupeue pajoh. Keu puasa, puasa dah. Beres. Na jak beuet. Geusok lé ureueng gasien. Rumoh sampéng dayah inan. Adoe jak malam kah keu jak bak teungku nan. Duek-duek keudroe deungoe-deungoe surah apa. Peue tajak ma bak pasar malam malaikat. Neudeungoe lé malaikat, aneuk miet peuet boh. Balon 15 ribèe saboh. Ban tabloe dua boh 30. Man peuet awak nyan, keu 60. Man nyoe na péng 60 ribèe, keu tabloe breuh saboh siteukan sak, tapuwoe rumoh tapajoh. Meunyoe tabloe breuh awak nyoe gadôh angén daripada tabloe balon angén mandum dalam. Beres kheun malaikat. Man bak beuet, ku jak-jak bak beuet nan bak teungku, duek-duek nan bak sagoe balè nan, deungoe-deungoe beuet awak nyoe nan. Na lé ureueng nyang intat aneuk miet geuba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igop ngon boh manok, poding ngon beulukat. Sigoe-goe enteuk na lé ureueng sie akikah, tambah darah, tambah darah ngon akikah gob. Sicon sigoe sie akikah, keu nyan tambah darah. Itanyoe ureueng kaya, sabé-sabé payah peutreun darah. Hantom peugah pi sabé tapeuriksa darah 170, 180, ka meuayôn-ayôn, ka meutajô-tajô. I ureueng gasien meutajô-tajô karena han sép darah, ya. Ya kan? Nyoe hikmah, nyoe bèk neurak lucu nyan. Nyoe ilôn hana kupeugah lucu, bèk enteuk peugah lôn peugah lucu, lôn neupeugah hikmah jih. Nyan neukalon. Tanyoe gasien. Jadi geutanyong na seumayang, na puasa, na beuet. Nyan lhèe macam nyan paleng geutanyong, laén pane geutanyong bak ureueng gasien. Peutang geutanyong, jakeuet. Jakeuet geutanyong bak ureueng gasien. Bang geutanyong bak ureueng gasien, na boh jakeuet. Geutanyong lé ureueng gasien, peue jakeuet? Peue jakeuet? Peue jakeuet? Lôn mantong tukang peusapat jakeuet lam gampông. Nyan tukang peusapat. Nyoe seulama meuninggai ku nyoe hana lé pane keu lé lôn kai tukang sidon teuma ya peusapat. Aku peudaleh keu gob, ya. Meublang geutan geumeukat han sapeue tan ganyang gasien, pane jak tanyong lé malaikat. Kapré saboh. Masalah jak u tanoh suci, hana geutanyong cit lé malaikat. Peue geutanyong bak ureueng gasien? Bak geutanyong na jak u tanoh suci. Geutanyong lé ureueng gasien, peue kujak u tanoh suci malaikat? U tanoh mirah uroe nyan reuncana keuneuk jak keuneuk intat linto sidin. Ka kuék lam moto, ilakèe péng 100 jak woe, hana péng ka kutreun lom. Selesai masalah. Meunyoe meunan nyan keuh hikmah umat Muhammad geupeugasien. Ternyata trok bak gasien, inilah doa Nabi. Nabi Muhammad geumeudoa beugasien, Teungku. Seandainya Nabi Muhammad geulakée beukaya, donya-donya geujok Tuhan. Kenapa? Dunia ini Allah ciptakan untuk Nabi Muhammad. Nur Muhammad. Allah geupeugah bunoe, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Seandainya bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan kuciptakan sesuatu. Andai kata geukheun lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, donya nyoe keu lôn, ya Allah, cok ju Muhammad, ban saboh cok kah." Teuma ka tinggai geutamah sagai Nabi Muhammad, meunyoe ka neujok donya nyoe keu lôn, ya Allah, lôn bék meulinggai-meulinggai, ya Allah, hana meulinggai Nabi Muhammad. Pajan sampai ka pajan, Teungku? Ya, meunyoe hana geulakée beumeulinggai, hana meulinggai-meulinggai Nabi Muhammad, udeb keudroe. Nyan ban kelebihan Nabi Muhammad, tapi doa Nabi Muhammad kon nyan. Nyoe doa Nabi Muhammad, Teungku, peue nyang sering geumeudoa Nabi Muhammad, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah masakin." Nyan nyang hantom ureuëng baca doa nyan. "Allahumma ahyini, ya Allah, hidupkan aku miskinan, dalam keadaan miskin, ya Allah." Nabi Muhammad geulakée beugasien. "Wa amitni miskinan, dan matikan aku dalam keadaan miskin." Maka Nabi geuwoe bak Allah sapeue nyang geutinggai, meusaboh Innova brok hana geutinggai lé Nabi. Tika bak geuéh anco, Teungku, nyan ban Nabi meninggalkan, tidak meninggalkan apa-apa Nabi Muhammad geuwoe bak Allah. Aneuk Nabi, Teungku, 18 boh tempelan bak bajée, meutempé-tempé aneuk geuh. Aneuk seorang rasul, tapi tempelan 18 boh tempé, meutempé bajée. Tanyoe na cit aneuk tanyoe meutempé-tempé. Inoe gamba asée, set lidah, blah rot noe Palestina, blah rot noe, nyan tai peugah-peugah. Nabi Muhammad geulakée, "Ya Allah, hidupkan aku. Allahumma ahyini miskinan." Hidupkan aku dalam keadaan miskin, wa amitni miskinan, matikan aku dalam keadaan miskin. Wahsyurni yaumal qiyamah masakin. Neupeusapat lôn bak uroe kiamat singoh beusajan ureuëng gasien. Nyan doa nyan meunyoe sangkira tabaca, iteupeue doa, iteupeue makna ilikot, nyan hana soe kheun amin. Neujeuet kheun amin. Beudôh geuimum doa, "Allahumma ahyina." Sebab meunyoe sidroe teuh ahyini sidroe, nyan meunyoe ramé ka ahyina.